Sin ar ais, tá sibh ar ais arís. Fáilte ar ais. Fáilte ar ais go hÁras Uí Thuama agus nach deas an áit é mar lóistín agus níl éinne againn inár gcónaí anseo fiú ach is cuma dáiríre toisc gur comhluadar na Gaeilge atá anseo. Fágfaidh mé sibh don dhá uair a chloig ar aon nós, tá sibh ar ais arís, tá gach rud ag obair i gceart. Go n-éirí libh! Go raibh maith agat, slán. Ní gá dom aon rud a dhéanamh. Leanfaimid orainn mar sin. Cad eile? Nó sin é is dócha chun na ar a 7. Nó ní gá dom fiú iarracht a dhéanamh teagmháil leis an domhan mór. Níl aon rud níos fearr ná yogurt ná tú just squished. Tugtha, cineálta, traochta, tuirseach, spíonta, caite amach, ochón na cnámhacha, iad ag gríosadh leo féin, ó. Agus do do chara teacht. Ó tá Ellen yeah is dócha yeah listen just níor níor ní dúirt mé léi fiú go raibh sé ar siúl agus sheol sí sheol sí teachtaireacht chugam ar Facebook é oíche aréir Bhfuil comhrá 24 ar siúl amárach ar anocht I was like tá She's like oh beidh mé ann ag a 12 and I was like oh right well ní bheidh mé ann ag ach go dtí óna 6 go dtí 9. She's like right beidh mé ann ag 7. So grand. Laoch á. No. Tá sé go deas. Ar leith form torthaí saor in aisce. Is fiú é. Is fiú é. No, is fiú é. Is fiú é. Ó thaobh na Gaeilge de. Like, you know, cé go bhfuil torthaí agat sa bhaile ach, you know, saor in aisce, like. Well, ní cheannaímse torthaí go you know, minic go dóthain. Is trua é. Ní cheannaíonn tú. No. Ceannaíonn muid i mo i m'árasán ceannaím le mo chairde first agus ceannaímid like 3 babhla torthaí gach uile seachtain. Just babhla ollmhór like bheadh sin sin. Cá gceannaíonn sibh é? Lidl. Lidl. Lidl i gcónaí. Beagaí. Lidl, a Lidl Tóchar. Tóchar, ní hé an Lidl atá i gceist agat, nó tá sé ar an dtaobh sin den chathair. An ceann, an ceann in aice Ceann nua. Oh! Tá sé like gar an fágach like. Jeez. Cá bhfuil TD Maxx sa chathair? Oh right, yeah, yeah, yeah. Os comhair an bodega. Yeah, she's yeah. lads. There it is, bodega. Oh, jeez. 2012 ó shin. Ní raibh riamh clubbing i gCorcaigh. Club? No. Fós. Huh? Fós like. Fós like. Níl fonn ort. No. Yeah. Never. No like. It's breá liom yeah. Kind of. Ceart go leor, bhí tá sé breá le Just like. Brain and area. No. No, Alanis. Píosa eolais daoibh. An Club na hOíche, is coincheap iad a shíolraigh ó an Eoraip Thoir nuair a bhí an communist ar fad i gceannas agus bhí mangaire drugaí móra ann agus an rud a dhein siad ná literally tharraing siad a chuid ceirde ar fad thíos staighre ina like ina ina dteach féin agus thóg siad na mílte drugaí, mhúchadh siad na soilse agus bheidís mar so ar feadh like 8 n-uaire like Eastern European drug barons. So yeah, agus anois táimid á leanúint so tá muintir na hÉireann gafa leis an gcoincheap, cé nach dtuigeann siad cad as a shíolraigh sé. Yeah, so muna bhfuil tú fucked like. Yeah, yeah just not sin an rud, like ní ólaim an-chuid de ghnáth so like is fearr a bheith like i dteach tábhairne do thit Yeah. B'fhearr liom Just like ag comhrá agus. Is féidir leis daoine a chloisint Yeah. ag caint like níl an ceol. Yeah, like tar éis b'fhéidir like uair nó like I just like okay, let me dul. Yeah. I'm just gonna dul go dtí McDonald's or like like Yeah. I don't know. Bhfuil tae acu? Nah, bhí go leor píosa. Um, yeah. Okay. Bhí sin ráite though like cé nach really like in ann a bheith ag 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 clubáil bhí mé sa Bowery like ar uair like an mhí seo you know. Well, má tá gach rud go breá agus má tá tú like in uimhir ceart agus No, is maith liom an Bowery now ach rud éigin it was just like oh nó fáth tú leis an Montana le chéad bhliain is mar sin níl ach níl ach tine tarna agus yeah Yeah, no, agus just bíonn tú tír seo agus bíonn sé Sweet dancing clubs. Random like funk club ag ar I say bheadh aon Bheadh go leor daoine ag iarraidh freastal ar an Funk Club. Funk Club na Cuallachta. Osclóidh mé ceann. Yeah. Máire's Funk Club. Máire's Funk Club. Get funked. Get funked up. Funked and punked. Yeah, sin. Okay. Is like more ach tá na na ceadúnais le haghaidh just like Oh, there like yeah, go there. Actually, dúnadh an or yeah, dúnadh an an Kino actually. An Kino? Yeah. Cad é an Kino? It's with Fine Wines. Air. Air Western. Yeah, yeah. In aice leis sin, like it's just An like, teach tábhairne? no, it's just all day. Like an early be like like Gnáth. yeah, like but a drive anyway, like an early. Ah. Yeah, agus bhí sé just like Yeah. no, well bhí a cafe ann. So Cad an Kino. é in? Just spás a bhí ann like agus ba bhí cafe ann. Cafe ann. Rinne No, ach bhí like bhí rudaí ag tarlú like san oíche like like agus ní club a bhí ann just like I don't know. Yeah. Like do like d'úsáid cúpla duine cumann iad duine cumann é just le haghaidh imeachtaí. D'úsáid an cumann é é just le haghaidh rud mar sin. But well níl sé oscailte níos mó so. Oh. Yeah, mar just you know ní raibh an in ar Ach tá Corcaigh cosúil le aerfort an tslí go dtagann chomh sciobtha sé. Bhí na mílte, fiú bhí teach tábhairne anso ar yeah ar an dtaobh sin cúpla bliain ó shin, dúnadh sin, dúnadh or ar chuala sibh trácht ar the Western Star? Yeah. Yeah, like le Castle White, yeah, bhíodh sé sin ann. Ach cheapas gur gur I don't know gur tine nó rud éigin a bhí ann nó dúnadh é I don't know agus ansin the Star then so an dhá rud tá sin dúnta síos. Oh well. Yeah, no. Yeah, just thagann siad agus ansin imíonn siad. Funk Club an chéad cheann eile now, yeah. Is is smaoineamh ná cén fáth a bhí mise san charr ag caint inné faoi pictiúrlann a oscailt le seo. Kind of náireach anois actually. Pictiúrlann le like scannáin kind of difriúil éagsúla kind of. Like kind of indie films nó? Yeah, like foreign film. Agus in ionad popcorn agus rudaí mar sin, bhuel, b'fhéidir popcorn gan salann, but like rudaí like sláintiúla a chur. Is mé mar sin, like, you know, nuair a théann tú chuig an kitchen ní féidir leat ach like rudaí fíor míshláintiúla a fháil. Yeah. Like an t-aon rud is féidir leat fáil nó rud é uisce, sin an t-aon rud atá sláintiúil. Yeah. Gach rud eile is just kind of popcorn. Yeah. Yeah, milseáin, deochanna fizzy. F-I-S-S-I. Fizzy. Ah, the granny clock says Oh, really? I kept saying to rain. I was like, yeah, no. Rain. Oh. Cá sa Baron. Actually, yeah, bhí like the turn turn up out in August an lá roimh sin go maith. I've seen it. Tintreach agus toirneach. Like inné agus. Ó inné agus an lá roimh sin. Yeah. Bhí bhí comhairle againn agus bhí sé pingin ag leathuair tar éis a 9 agus bhíomar ag dul go dtí an social ag Oisín agus ansin bhíomar like ag rith in like the piss rain. We were just like fuck sake like agus ansin tharla an tintreach agus bhíomar just like Even, yeah, like, it's even an stoirm actually. Yeah, it's brown like you walked in and just like oh gosh like agus um, mar bhíomar just ar an bhóthar agus just tharla sé agus bhí sé bhí sé like, agus mar tharla sé agus bhíomar like, just amuigh just bhí sé just bhíomar in ann é a fheiceáil like mar just ní raibh like bhí ní rabhamar like i dteach nó like sa phub fós um, no, bhí sé uh, stoirmeacha. Cosúil le Seán Ó Ríordáin. Ba bhreá liom dá dtiocfadh an stoirm liom féin. Yeah, that's not like or like I don't know. She's just running the room. Yeah, just But like it's cool like Nádúrtha. not yeah, yeah. is like powerful depression. Oíche aréir bhí mé ag just teacht dom chodladh agus bhí mé ag leath im chodladh, leath im dhúiseacht agus bhí brionglóidí kind of leath ar siúl agam agus chuala mé torann agus cheapas gur toirneach a bhí ann ach ansin b'é duine ag tarraingt an bosca bruscair and I was like dá mba rud é gur gur toirneach a bheadh ann thitfinn i mo chodladh gan stró but ar like má tuigimse nach rud nádúrtha do you know what I mean? Like bhí sé ag baint leis an nádúr Sin so that's annoying now. Like ach like tá sé chomh like cause another tá sé chomh tá tá sé suimiúil. Yeah. You know. Yeah. But uh yeah, oh no, like nílim in ann like a bheith déileáil le floods nó aon rud like more like bhí orainn like sandbags a chur ar ar an doras like In profuse no um ar Western Road. Yeah. Yeah. Well ní like níor ghá dúinn é a dhéanamh ach bhí just Just mar bheith yeah, yeah, just kind of like ach um yeah, bhí just like you know, That was a no well tá mo um, seomra ar an dara leibhéal so like beidh mo rudaí like ceart go leor ach just like mid like na rudaí eile just like nílim ag iarraidh ciste nua a fháil. Just like like over just like Bhí an ceir leath ó isteach anseo. Yeah. I don't know. We got it on, you know. Yeah. Yeah. Seans. Is bhí samhradh an-mhaith agaibh. Yeah. Yeah. So. They're just like like um sneachta agus like pretty much So we got nach much. Chuala mé chuala mé inné gur you know an an lad uh, an lad um, ó Nua-Shéalainn. Oh yeah yeah yeah. Yeah, agus just binge tuairiscí seo. Cad é predict arís? Or tosaíonn sé le T. Yeah, probably. Ach em yeah, just déanann sé buille faoi thuairim faoin faoin aimsir agus bíonn sé bíonn sé ceart 90% den am. Agus dúirt sé dúirt sé go mbeadh sé ag cur sneachta lá Nollag nó lá roimh Nollaig. Just like lá An Nollaig then te Te, like. Bean. Te, Barry. If all the roll. Preferably snow so you can stay. Ní thabharfaidh mé mar ceann don station í riamh, like. Bhuel, mo mham, bhí sí ag. Yeah, déanann mo thuismitheoirí gach uile bhliain and then cuireann siad brú orm. Push a brú ar mar please, just go on the whole gach uile It's like, no, you get your coat here die. Mammy bocht, huh? Yeah, no, just like, just ní fágann an an teach, like, high Nollaig ar fad, an Nollaig ar fad, just like, just am and just, between, like, just bhí mé sort like, codladh, like, eternal. Like, like, sin mo, céard é? Hibernation, sin mo hibernation. Mar just bíonn gach rud ag tarlú, like, just roimh an Nollaig bíonn, like, ceolchoirmeacha ann agus bíonn scrúduithe ann agus just bíonn gach rud ag tarlú ar an am céanna agus bíonn sé just like, bíonn mé sos agus sin find a way. But yeah, no, sin an fáth. Yeah. Súil an géire. Even just No, it's random bheith i mo chónaí in áit éigin ach ní bheidh riamh. Just ar an nGaeilge. But yeah. No, it is though, like is maith liom an samhradh agus rudaí mar sin ach is like ní chuireann sé isteach orm like. Is fuath liom an nuacht, yeah. Yeah, ní chuireann sé isteach orm. Caithfidh tú geansaí mór millteach a chur ort agus sciorf agus. Is maith leis sin. No, bíonn do shrón fuar amach. Is cuma faoi na layers ar fad in Or nuair a thóg tú anáil isteach é. Chomh fuar. Bhí nimh sa ghaoth uaireanta, yeah, bhí sé uafásach, uafásach. Éirí geal anois. Tá, deir go bhfuil daoine ag bogadh suas nó seans nach bhfuil. Ach yeah, no like ba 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 yeah. Ba liom an shaoire nuair a bhí like spórt á dhéanamh agam or bhí just like Yeah. or bhí sé just like uafásach. Yeah. Caithfidh tú dul i ngleic leis an aimsir is dócha. Yeah. Yeah. Ní mórán, ní féidir linn tionchar againn ar an aer. Are we actually yeah actually close up Yeah. Like Close up. just like you know. Sin do feadh nóiméad. Agus bhí lán den lach air agus bhí sé siúl Yeah. breathnú air agus ah. Just flat. Aisteach. Yeah, no, bhí mé in ann a bheith sort i mo dhúiseacht ag an am sin gach maidin like just like you know it's new leis sin um Kind of deas kind of Tá sin deas ach like just like b'fhéidir uair amháin sa mhí ach like Yeah. I mean bheith you know Bheadh sé seo go breá ar an an ghrian ag éirí ba chóir do éirí chomh maith. Yeah. Yeah, tá sé deas. Actually, tá sé ag now. Ní bheidh in ann an dán chorus a chloisteáil. Chuaigh Jack Spector. Cathair. Cad tá sé scar? Don Dán chorus. Don chorus? Yeah, nuair like nuair a bhí like na héin go léir ag canadh sa maidin, like go luath sa maidin. I think like na instruments kind of ag na tar éis sé. Yeah, well like an am sin. Oh. Cá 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 háit sa bhaile? No like gach Just gach áit gach like. áit. Bíonn bíonn gach Bíonn duine. Yeah, éiríonn na héin agus bíonn siad ag canadh. Ó na héin! Yeah, na héin le gach duine. Yeah, gach duine seachas tusa. Agus masla atá like every year in India is Go léir ag canadh. Make sure that we're drinking today, like. Good morning. Oh Jesus. Oh yeah, na héin, na héin go léir. An fós An bhfuil éinne ag féachaint orainn? Is mise John agus, you know. Yeah, an bhfuil? Yeah, tá, yeah, dúirt sé go bhfuil beo like so. Okay, so tá mé beo. Bhí fós beo. Actually, is féidir leat um, is féidir leat rudaí eile a dhéanamh. Um, cá bhfuil tú? Ah! Is féidir leat turn agus like um, apps. Okay, conas, oh wow. Yes! Níl sé supported, brilliant. Oh, sin cool. Oh, class. Should I filters a chur air? Filter. Sin sort ait. Ah, Tommy's the green! Tá sé éirí geal agus Tommy's. Okay, enhanced. Sure. Chun mé mar sin. Get a control room. Oh, okay. Dhéanfaidh mé an rud seo. Tá sé cool actually. Q, Q agus A is ar leat bheith like aon cheist aon duine. Um, no. It's not on Hangouts actually, or yeah. Ní úsáidim sé. Yeah. Seo. It's not just Skype, it's saineolaí Skype mé. Like, ní úsáidim Skype really. Heather, conas tá tú? Imagine. Ar ar raibh codladh maith agat? Yeah, bhí sé clár. Ar seo. Go raibh míle maith agat as do theach a roinnt linn. Yeah. Chuir siad lár air. Hello, ní raibh. Bhí mise suas ag an clog. Cén fáth? Ó, staidéar. No, bhí mé anseo. Oh, yeah. Bhíomar ar tí grianghraf a ghlacadh más mian leat bualadh isteach. B'fhéidir go sé. Yeah. Bhí script Tá sibh ag gabháil luath. Tá. It's free. Oh, oh yeah, caithfidh. Agus rud éigin, yeah. Oh, oh shit, it's over there. It's leather. Bhí siad ag fógairt. Like, B'fhéidir go bhfuil sé like fillteán éigin. Yeah, seans. Cé leis an... Sinéad. Ó na! Ríomhaire, tá sé chomh deas. Sinéad Ní Mhurchú. Hmm. Camera roll. Cén ceann a tháinig sin? Ah, sé a chlog. Oh, nice. Well, like, yeah. A quarter to that. No photos yet, okay. Níl siad ag teacht suas áit ar bith. B'fhéidir go bhfuil sé, yeah. Sea, déarfainn go bhfuil siad in áit éigin eile, cos an chéad ceann bhí sé sin deas domhain. This one. Are they taken? Uh, Oh, b'fhéidir go bhfuil sé ansin ar an Is é seo? Is sa chúinne. So? Sin sin a cheapas ach ní deir sé. Ó b'fhéidir go bhfuil siad seolta ar aghaidh chuig an duine ar an dtaobh eile. Oh, b'fhéidir. Oh, yeah, b'fhéidir. Oh, well. Sure. D'fhéadfaimis. Tá sé, tá an leathanach seo chomh nua. B'fhéidir sin an fáth. Tá sé ró-nua. Ró-nua. Níl a leithéid ann. No, there. Bhí níos mó bia ag mé gach aon like sa chéad uair. So go raibh daoine ag féachaint orm like níl siad ag caint, tá isteach bia like bhí gach rud ollscoil leis an Tá fós i gceist go dul go dtí an gym anois, is mhaith linn. Yeah, probably. Yeah. Le proactive. But like dearfach, you know. Yeah, an arm atá tú éirithe. Yeah, like primarily. Ní rachaidh tú ar ais go dtí an leath ar No. Yoga féidir leat yoga a dhéanamh trí Ghaeilge. Féidir? Yeah. God. Yoga Óga. God. Baile Átha Cliath ach bhí daoine, téann daoine ar taisteal agus déanann siad. Or sin é an. Agus iarracht chun é a dhéanamh den daltaí ar Sarah but An é sin yoga? Yeah. Ah. Ní raibh na focail agam, na focail don chorp ní raibh like ní bhí mé ag caint faoi riamh. So I was kind of like yes, kind of just Le cabhair le anois, má thugann tusa, má thugann tusa, má thugann tusa cleachtadh yoga dom. Yeah, míneoidh mé, míneoidh mé na focail atá ar eolas domsa. Go on. Is féidir leat aon cad a dhéanann Sinéad. But bhí sí anseo ar maidin agus bhí sí rá like like focail nó rudaí. Dúirt sí like cupíní agus bhí mé ag caint faoi chandaimíní agus séiríní. So is féidir leat just rá wristíní nó leggíní. Ah, bhí sí go. Béarlachas. No. Ah, sure. Sin an Ghaeilge anois. Rachas. Cad é like bun principle yoga? Cad é an rud is. Is like the meditation é or. So a bheith like ionadaithe centered. Other it's kind of like you know nuair a théann nuair a dhéanann daoine like kind of meditation súile seo. Yeah. Like sin chomh deacair so it's like ní féidir leat a bheith ag smaoineamh ar aon aon rud ar chor ar bith fiú like anáil like sin an rud is éasca chun a bheith ag smaoineamh air but fós sé deacair chun a bheith ag smaoineamh ar an anáil amháin agus ní ar aon rud eile but caithfidh tú a bheith ag smaoineamh ar whack and then sin sin Ah, ní féidir leat sin a dhéanamh. yeah sin like sin sin meditation Well. ach nuair atá tú ag déanamh yoga then like bíonn tú ag déanamh cleacht coirp agus ag smaoineamh ar an anáil agus ní ar aon rud eile. Sean leat. Yeah. An féidir liom aon aon rud a dhéanamh díreach anois like? Yeah. Cad é cad a dhéanfaidh mé? No. Moves. Tá sé ina shuí anois, so ní sin yoga. Well, is maith an scéal é seo. Is yoga é is é Another um Is tabhair ordú dom agus déanfaidh mé rud éigin. Tá fonn yoga orm. Another uh Oh, tá routine. Ach, yeah, no mé cúpla seachtain ó shin so go ligean scriste. Ach sé fáid. Ní ní ghaibh sé sin é. Okay. Agus cad é an I suppose féidir linn kind of twist droim a dhéanamh. Just so cuireann sé lámh amháin mar seo like an uillinn ar do ghlúin agus an lámh dheis ar an talamh taobh thiar duit and then Coimeád do dhroim díreach. Ok. Agus do ghlúine suas díreach. Mar seo. Yeah. Agus féach ar do ghualainn dheis, or kind of ó thaobh do ghualainn dheis, just so an treo seo. Mar seo. Just mar seo. Just like go bhfeiceann sé thiar duit. Chomh cé like an méid an méid is fearr gur féidir. Well like Just má tá sé compordach then mar sin é. Like no Like a let's twist it on. Jeez. No say that seo just coimeád do dhroim díreach. So ní ní féidir leat ach really do lámha a bhogadh. Mar seo. Well yeah, but coimeád do lámha mar seo. And then leis an lár and then click in. Deas é dom. Tá boladh really deas anseo chomh maith. Yeah, I know. Ach no, ní chuireann an ní ar aon rud. Agus just agus é agus. No, sin just rud an-bheag amháin but ever. Na rudaí a dhéanaimse ná like in some meditations so siad mar like bíonn tú i do sheasamh sin déanann tú like ardaíonn tú do lámha an téann tú ar ais an téann tú síos seo so bíonn tú i do sheasamh. Sure, yeah. So, seo just sun station bunúsach mar seo. Ná isteach. Oh, fuck. Cigarette and then síos mar seo. So it's just kind of. Cad a dhéanann tú leis an anáil so? Téann tú suas ná isteach and then just an gcoimeádann tú é nó an. No, just bíonn ag anáil just mar is gnáth but trí do shrón. Like trí do shrón. So just isteach is amach but like nuair atá tú te or do lámha bíonn do lungs kind of ar oscailt so tógann anáil isteach so. Just ar ais mar seo. Agus ar líne. So, más féidir leat, just cuir, just cuir do lámha like síos an méid is féidir leat. Má tá sé míchompordach. No, tá sé go. Like fiú like go dtí seo. Tá mé ag iarraidh caithfidh mé mo hammies a stretching my hammies. And then cuir do lámha kind of ar do shins agus. Ar do lorga. Lorga. Lorga, yeah. So kind of fix this. Agus Agus síos. Ah! Agus cuir do lámha and then bending ar do ghlúine. Yeah. Agus cuir do lámha ar an talamh. So is féidir leat fiú é seo a dhéanamh. Oh, agus go bhfuil sí, an bhfuil, an bhfuil sí ar an talamh, yeah. Yeah. Agus cuir like an meacan. Meacan air, yeah. Meacan ar do lámha. Agus cuir do chosa ar ais isteach i plank. So tóg anáil isteach agus amach. Isteach. Seo upward dog. So cuireann tú do chosa amach mar seo, kind of pointed ar an talamh. Oh, Jesus, tá sin difriúil ón ó rudaí atá déanta agam cheana féin. Fuck it. Yeah. Okay, so. Déanann sé an-droch ar an I'd say, an ceann sin. Yeah. Right. So cuir cosa kind of láidir ar an talamh. Okay, okay, cosa ar an talamh mar sin, yeah. Ní gá tú bheith sin sin kind of faoin faoin mbord. Yeah, tá sé, tá sé go breá. An ceann eile, cuir tú do Barking isteach so kind of turn isteach. So bíonn siad barking ar an talamh anois. Yeah. Is sin ardú cinn ar sin seo. Downward dog. And then begging off man to downward dog. Like, normally. Let's say that, so say that uh, I'm stretching in very Oh, yes. Yeah. Stretching in very the so just kind of walking doggy. Okay. So just to to show it. Oh! So déan like é sin le cosa Tuigim, yeah. just kind of some stretching in it. Okay. Ooh. So say le seo amach so like yeah, cos yes. Cos yes. Fan cos clé díreach. Actually an dá chos díreach. And then cuir do ghlúin dheis isteach i d'uillinn chlé. Cuir do ghlúin dheis isteach i d'uillinn chlé, ok. Oh! Ambaist! Second, bhainfidh mé é seo díobh. Yoga, ag a 7 ar maidin. Fáilte go Comhrá 24. Holy God, súil agam go bhfuil gach éinne ag baile á dhéanamh chomh maith, má tá éinne éirithe as féachaint air. Robin the Yogi there too. Yeah. Saor in aisce. Yeah, sorry, bhí níos fearr ná aon rud eile. Okay, right. Okay, uh, Rush, just saying, uh, Plank arís. Well. Upward dog. Yeah, upward dog. Just down dog. Yeah, tá an spású actually. Okay, so we do cos dheis suas anseo. Agus sin glúin dheis isteach i d'uillinn chlé. So, mar sin. Mar sin. Isteach chuig an uillinn eile. Ó, an uillinn eile, mar sin. Yeah. Cos. And then an cos eile. Agus isteach. Ar ais. Then Gan sin. to An madra, an madra íochtar. Downward dog, an madra íochtar. And then seo child's pose. So tríd kind of kind of stretching in ar do dhroim. De ghnáth déanaimid like child's pose. Chun chun sos a fháil. Yeah, sos a fháil ar do dhroim. Deas. But tá sé sásta go maith mar fluff againn. So cuireann tú do chosa síos mar seo, suas ar do chosa and then cuireann tú do do chorp síos mar sin. Yeah. Agus na lámha, that kind of stretch amach ar fad. Ó, cím sé, yeah. Sin é. Well, like, déanann tú, so like, déanann tú iad arís is arís. So téann sé i like ciorcal. So tar éis, like, ná tar éis upward dog, déanann tú é seo, sin tú ar ais isteach, sin téann tú suas, and that's arís. Yeah. Wow. Sin sin sanitation. Go raibh míle maith agat. An déanfaidh i gceann 10 uair, 10 10 nóiméad é arís ar an chuid. An déanann tú sin gach lá? Uh, yeah, más féidir liom. Sure. Oh. Ceapann sé, yeah. Sin maith duit. Gach lá. Literally. Yeah, don't be over. Chuas chuig an gym aréir chun rang power yoga a dhéanamh but bhí sé just booked amach. An rinne tú an hatha yoga? Rinne uair amháin but just as a dráma. An rinne tú an yoga le 30 degrees like déanann tú Hot yoga. Yeah. But ní dhearna go fóill in mé though. Yeah. Bhí sé ar siúl go leor ar maidin, measaim. Yeah. Ar an Déardaoin, ná. Spin leat féin. Seans go mbeidh sé ar siúl níos luaithe ná 9 a chlog. Mbeadh aon moltaí agat i gcomhair routine pianmhar toinn in like stretches nó mindfulness a chur i mo threo nó. N'fheadar. Ní dochtúir mé. Damn it! Beidh mé Má deireann sé aon rud duit déan dochar duit. Agus déan like de ghnáth like roimh sun salutations nó rud éigin déan déan like stretches ar an talamh but déan tú kind of like rudaí mar seo agus like twisting routine so tosaíonn tú mar seo. But n'fheadar an raibh routine. Yeah. Tá yeah tá sé cosúil le rugbaí cuid de na stretches just well it's cosúil le gach spórt is dócha just na rudaí but like. Yeah. Tá mé le haghaidh surfing. Yeah. Yeah. Yeah, like surfing yoga, you know, just déanann sé stretching agus mar sin de ar na na muscles. Meáchaine, nó mascanna, nó meáchaine, nó meáchaine. Cad is méid sin? Mata? Cad? Meáchan is méid. Focal, focal ponc ie nó do mhalartha. Foclóir éigin. Bhí mé ag obair leo anuraidh. Yeah. Mar chuid den taithí oibre, bhí mé ar fiontar i DCU agus bhí sé go breá! Mátan, yeah, sin é. So meáchan. Mátan, mátan is ea muscle agus meáchan is ea weight. Deacair. Go cóngarach. Muscle. Yoga. Cad atá agat? dhéanamh ar maidin in áras conas a Bhfuil tú ar Twitter Máire? No. Le Máire B. Bhí agus faighim na notifications fós ar like Hotmail. Éinne toast nó rud éigin. Ba bhreá liomsa, yeah. Go raibh maith agat Heather. Máire B. Ok. Toast ar an mbealach. Tá sé ag éirí geal. Solas, solas na gréine ag teacht anuas. Actually John is iarracht chun léitheoir mar is caillte ar maidin agus bíonn i rud mícheart agam. Oh no! So it's like sé a chlog ar maidin d'fhreagair duine éigin no. Um, rud éigin ar ceist. What? Job? No. Oh shit. Sure, I think we'll deliver once so sure thanks for that. Oh no. Oh, bhí so ciontach. Oh. Sé mar sin de. Yeah, I mean, no, bhí muid fucking ar no, ní raibh sé. Ah. Tá tú cosúil le Little Red Riding Hood agus an focal ar an gcloig. Tá cuma compordach air. Seo an chips is fearr. Yeah. So yeah, yeah. Manny 73. Fan léig tú an Yeah. Yeah, the picture is is better. Bhí có ór now you know, like ór an Bhí gach aon eile ag dul ar. Ach ag like Tá sé sé go fá bá sé. Yeah. ag like sé go tráthnóna just Oh. break an level. Yeah, ach like Is it dul lá no no Oh, ní bheidh. Go háirithe leis an deireadh seachtaine ag teacht so. Yeah, no, alright. Well, yeah, no, rachaidh mé ach ní ólaigh mé an Tá cóisir bhí ar siúl anocht. On it. Tá, Tá sé Hey, Marie. An bhfuil sé á no, níl níl sé chomh maith sin. No, yeah. No, okay. Yeah, I thought so, like, you're sad about it. Yeah, I can't search it up. It's a good really. Oh, Even solve. oh, can I sub? Sub? Oh, brown sub, yeah. Oh, so, so I think of when I was like, yeah, brother, yeah. my daughter and my brother. Oh, it's all good. The music in with the le Right. Amhrán amhrán cláisiceach faoin ach ní amhrán cláisiceach faoin ach is cnuasach amhrán ach tá sé mar fiú má má chuireann tú cúl dos na na hamhráin reiligiúnacha ar cúl tá na cinn ar go tosaigh an an Caithfidh amach ar seisiún yoga. Oh, okay. Yeah, tá mé níos mó bheith agam anois. Not bad. Yeah, no, just trying to throw from the Yeah. Ní mór don dul isteach sa mbearna lá amháin agus dul isteach ar an Yeah. Look at Zumba. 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 Yeah. Tá sin ró ró róghnách don sin sin an ionad gluaiseacht agus bogadh. Tá sé iarraidh rudaí Brawl and Zumba. Aon eile, Mortals? Okay. Gur míle maith agat, stór. No, it means like food and meal and doorbell is like so and also An there ar oscailt níos air? yeah. Bhí? Yeah, dam like bhí mar meisce like sin fásach. Just kind of like rud a chur isteach agus it's like an idir mí ceart a chur isteach chomh maith. Wally, you cupán tae? Go breá sa gcupán tae ar míle buíochas. Mar na mar féin leat an dul daoine ach agus you know, chuireann mé breakfast sin é. Breakfast mór an míosach. So go mbeidh ceann deas ann agus maith an lá. Ceann mar tá sa an-mhór. I ndiaidh Gobhait. Yeah. Conas tá muintir na chéad bhliana? Huh? Conas tá muintir na chéad bhliana? Yeah, tá sé go maith. Actually chuala mé go bhfuil oh yeah bhí mé ag caint leat faoi like bhí seisear ann le haghaidh dlí agus Gaeilge ag an yeah agus ach tá like ochtar ann anois. Dúirt an ndúirt tusa gur tháinig cailín ó Choláiste na Tríonóide? Yeah. Ar tharla sin, Heather? Yeah, ní It's his own, obviously. But yeah, chuala mé sin. Chuala mé sin. Probably, yeah. Yeah, mar bhí seisear ag an ag an like ar an gcéad lá too, like. Alright. Bhí naonúr againne, bhí sinne I think an bliain is mó a bhí ann riamh agus bhí deichniúr ar an mheitheal ach bhí bíonn tarlaíonn rudaí gach bliain agus tagann daoine isteach tagann daoine amach. Yeah. Agus like tagann daoine ó like uh BCL nó Yeah. uh Lagos Foundation nó rud. Cad é seo? An méid duine atá i dlí agus Gaeilge? Tá, yeah. Yeah, an bhfuil ochtar ann anois? Yeah, tá. Cé hiad na daoine nua? Ó, tháinig Niamh ón Tríonóid. D'athraigh sí. Céard a bhí á dhéanamh? Tá sí ó Chorcaigh agus like bhí sí ana like homesick an t-am ar fad so tháinig sí anseo. Bheadh sí dul go Montana. Yeah, she was. Huh? Yeah. No, ní bheidh sí. Cad a bhí ar siúl aici i gColáiste na Tríonóide? Um, ní cheapaim, níl mé cinnte. Agus cailín eile chomh maith. An raibh duine éigin eile? Níl fhios agam, níl aithne agam ach ar bheirt daoine i dlí agus Gaeilge, beirt mhúinteoir ceapaim. Tá neart daoine ag déanamh bunreachtúil actually. Ceapaim go mbeidh níos mó daoine á dhéanamh. Bhí sé mo dara rogha ar No, because um, bíonn like bit ann, really. B'fhéidir. Yeah. B'fhéidir It's bad now though, like when Seanie Boy you know. Yeah, no, tá sé iontach. Agus like just bíonn like grúpa beag ag an rang agus bíonn gach duine like bíonn aithne agat ar gach ar gach éinne. Suas scoil. Yeah, go háirithe anuraidh bhí sé againn Yeah, agus tá na léachtaí ansin agat le like a lán daoine freisin so like bíonn tú achan na daoine sin like. Yeah, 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 Tá yeah. meas maith agat like. Mar bhí sé sórt, bhí sé briste, bhí sé, bhí sé briste suas anuraidh so bhí just like ceann ar an, ceann ar an Luan agus ceann ar an, ar an Máirt so bhí sé, Yeah. nach bhfuil sé níos fearr mar i mbliana tá sé just like block. No, dúbailte, yeah, no, dúbailte, yeah. Is mó. Yes. Yeah. For the level amach seo. Thógann tú siúcra, John? Thóg. Ceann amháin? Ceann go leith arís. Ah, fucking great. Actually no. Beidh sé seo you know, yoga agamsa mar seo. Tea and toast. geall leis sin anois. Is breá liom raisins. Oh my god. Tá an iomarca raisins too. Yeah. Oh yeah, sin smaoineamh mhaith. Cuirimse flaxseed istigh in an porridge. Yeah, linseed an singte. Linseed sé tagann sa chomh. Oh, tá mé tá féin Yoga head. That's yoga head. Great they should have a CV now. John, yoga head. Yoga. I'm an adventurer, yoga head. Little Yogi. Yogi, yeah. Yogi. Linseed, crunchy linseed. Siad like leis milled linseed, blueberries agus rudaí eile. Crunchy linseed. Rudaí ar féidir leat a An raibh agat ag an éadair? An raibh agat ar an Dental contract or the contract. John. Dar Trevor. Tá sponsor. Níl ach contract agat sa tarna téarma? Yeah. In ionad one or two. Agus tá sibh ag déanamh institiúidí an Rialtais ar dtús le haghaidh. In ionad bunchearta. Yeah. Hó. But is dócha go bhfuil sé sin níos. No, ceapaim go bhfuil Okay, tá sé maith san uile ach. Yeah. Ó Ní féidir linn buncheart a dhéanamh as Gaeilge. Chuamar go dtí an rang, bhíomar chun na gá ceann a dhéanamh trí Ghaeilge. Chuamar go dtí an rang agus tháinig siad síos agus dúirt siad like níl go leor daoibh á dhéanamh an rang seo so caithfidh sibh dul go dtí an rang Béarla. Is dóigh liom nach raibh léachtóir ann déanamh rud éigin. Mar tá an méid céanna daoine ag déanamh like é sin is a bhfuil ag déanamh like institiúid Céard faoi céard faoi an rang agus Gaeilge though? Níl sin ann like. Agus caithfidh siad é a dhéanamh trí Bhéarla? Ceapaim. Tá sin uafásach. What? No way. Sin like. Yeah, ní raibh mise sásta in aon chor. Yeah. Abair le Seán. Sure, bhí sé an duine a dúirt like, ní Yeah. féidir linn é a dhéanamh. Bhí sé really Yeah. Obviously like. But I mean an chuid ba mhó a thaitin liomsa sa chéad ná you know an ceann ar an Ghaeilge agus you know an sásmaireacht atá aige. Le Niamh? No, le Seán. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Agus bhí an chuir sé siúl é sin le linn le linn sheachtain ginearálta like rag week agus bhí gach duine ag mise chomh maith ach d'fhoghlaim mé an-chuid agus like this is so interesting. Yeah yeah no bhí sé you know agus bhí sé like agus bhí sé chomh éasca mar bhí sé like okay like is modúl le Gaeilge é an modúl seo so b'fhéidir beidh ceist ar an scrúdú cuir réalt in aice le yeah. Oh no, an scrúdú le haghaidh one or two though, tá sé just like. Bhí sé chomh greannmhar nuair a tháinig tusa isteach agus dúirt tú like agus ní féidir leat ar an rang seo. Bhí Seán mar is féidir leat ar Yeah, an rang seo. no, I feel like is deacair an is deacair an modúl seo eh, like eh, agus bhí sé like eh, no, like money ain't tú an obair like you know, so it's like oh yeah, runner. But in our like yeah, Yeah. Yeah, no. Mar bhí mé ag déanamh fógraíochta le haghaidh na ceardlanna díospóireachta agus ansin bhí sé like oh agus just b'fhéidir caint a dhéanamh ar like do thaithí sa sa chéad agus bhí mé like what? Yeah, right, okay. Díospóireacht ar an spota. Yeah, pretty much. Heather ag ithe bricfeasta. Agus chomh maith léi agus tost ina suipéar. Bricfeasta agam like Ag ithe bricfeasta agus porridge. Oh no, mise chomh maith, yeah. Níl mé in just Níl mé in ann. Ar cuairt. Ar cuairt. Ní hé seo mar sprioc. Like you actually you're like okay well, just, you know, Cloí leis an Yeah. Agus cé bheidh Níl. Tá oíche na bréagaiste san Ceapaim go bhfuil sé ar ais ar Oh yeah, is dócha go bhfuil. Yeah, sure. Ach em a mhuintir na hIdirlíne ach em yeah, it's just kind of comórtas, comórtas gléas suas atá i gceist. Ach like anuraidh is cuimhin liom bhí Tríonóide go léir mar, ar bhí, yeah, bhí Tríonóide mar Egyptians agus bhí Gaillimh mar Romans, like just togas. Agus bhí Corcaigh, bhí, bhí mé go huafásach like Just like the tracksuits just like hey. D'fhéadfadh sé sin a dhéanamh. Chavs. Yeah. Déanaimís bheith gléasta mar D4s. Yeah. So i mBaile an Fheirtéaraigh nuair a bhí mise le Faye actually bhí mise dressed up like mar half D4s. Yeah. Yeah. Bhíodar just slí difriúil you know ó choinbhinsiún nó rud éigin agus cheap siadsan go raibh go rabhamar ag spochadh astu like nuair a ghléas muid suas mar knackers. They were like, well you dress like us. We were like, ugh. Yeah. Call yourself a knacker. Yeah, more or less like yeah. Yeah. Sin a bhí oh, that's such a nice Dia dhuit ar maidin a Chorcaigh. Corcach, is dócha. Tá sé gearrthach uathu. Ó! Fágfaimid sin don mhéid acu. An bhfuil Máiréad gnóthach le le taithí oibre anois nó? Yeah, yeah, bíonn sí ag caint ar an bhaile ach deir lá lán oibre le déanamh ach beidh an scrúduithe agus gach rud. Ach beag, as an fios ar an oibre nach mbeidh. Proud of Mairéad. Bhí sí ag dul ar fad anois nó tá mé an scéal sin a réiteach. Before leis, chuaigh mé go dtí, chuaigh mé go dtí Maria Chlé agus le Nóirín chomh maith agus like d'fhanamar i dteagmháil lena chéile. Ní raibh. No, yeah, yeah. Chuaigh na lads ar fad as féin. D'fhan mé sa bhaile. Yeah. Bhí tusa sa gcoláiste, an raibh? Yeah, bhí. Yeah. Bhí sorry. Oh. Actually, yeah, bhí siad ag déanamh yoga, bhí mé like, yeah, sin. Like, Yeah, bhí mise ag You're rá okay. John. Like, you're both. Maybe it's not shit. Yeah, this, yeah, tá fós like, really. Some some citations. Ní duine maith sin. Bhí leat aon rud a dhéanamh agus tú i do shuí? Yeah. Sure. Ó thaobh yoga de nó ó thaobh Oh no, no, yoga no. Um, like no, yeah, is féidir leat an-chuid a dhéanamh i do shuí but i do shuí ar an talamh. Bí i do shuí ar chathaoir mar seo ar talamh. Mindfulness. Tá mé i mo chónaí le síceolaí, ní síceolaí é ach le literally tá fuair sé scoláireacht chun dul anso i gcomhair máistreachta. Tá aithne agam air leis na blianta agus is fíorchairde sinn ach uaireanta bíonn sé just like suíonn sé síos and he's like oh um it's just like deir sé rud éigin atá mé is go hiomlán as gnách agus bíonn sé like agus like nod nod amháin don lae I'm just like yes. Má tá tú faoi bhord lá éigin rud éigin nó faoi bhrú agus tá an really kind of ag dul ag féachaint do dhrón in raon agus agus do shúile ag dúnadh mar so agus agus do chuid anála a tharraingt ar feadh 30 soicind agus isteach agus amach agus an-Ghaeilge Diarmuid má tá tú ag feitheamh, níl tú ach, you know, mo grá Mo ghrá go daingean thú. Ar sibh cuimhne ar RTÉ Léiriú ar Yeah, mo ghrá go daingean sibh. Ba mhaith liom é a léamh arís. Ní cuimhin liom é. Bhí sé an-mhaith! You know, cuimhin liom, cuimhin liom bhí Eileen ann agus like um, oh céard a rinne sí? Like d'ól sí um, leath oileán nach ea? Hmm? Bhí siad bhíodar sa rang céanna. Sa dán? Yeah. What? Bhí sí like yeah agus bhí agus bhí like bhí like troid sa dán ach like ní fíor troid ach just troid sa dán idir like Idir an bhean chéile agus an idir deirfiúr. agus an deirfiúr yeah. So yeah. Cuimhin sin but ní ní cuimhin aon Yeah yeah agus bhí sí like agus bhí an deirfiúr ag ag faoi Eileen ina like ina codladh sa leaba nuair a bhí like a fear ag fáil bháis agus bhí sí like actually bhí mé ag tabhairt aire do mo pháistí agus bhí fucking bitch up. Yeah. Brave the lá is now. Yeah. The excitement, the news of period. Yeah, Queen Earth here. Agus bhí sé like Tá chuile go maith. Yeah. Yeah, you're doing me. Full stop. Bhí sin ar agad Well, that's an arán seo. Okay, look. Yeah. Tá mé fáil leis le mór go Níor léigh mé. Yes, bhí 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 an scrúdú bhí againn sa chéad bhliain ar an Luan agus bhí breithlá ar an Satharn so chlúdaigh mé an breithlá go breá agus breá bhí bhí nach an Domhnach uaim chun staidéar a dhéanamh ar ar an aistriúchán so ach eh sure because like rinne mé like thaitin na scéalta liom agus you know rinne mé Ní raibh aon mórán acu mar Queen Art Lear ach an oiread agus sin cad a tharla linn bhí Go mé díreach é seo. Scaoilim Thug mé mo nótaí do dhuine éigin eile 3 seachtaine ó shin, like roimh an scrúdú, agus ní thug sé thar n-ais dom and nuair a d'fhiafraigh mé de, dúirt sé go raibh siad caillte aige and I was like, sound. Ach bhí sé go breá anyway in the end. Anseo, we're for me and You're like me. Yeah. Alright. Sure. Cén ceann a bhfuil Maggie an Agus an galaí. Yeah, 45 nóiméad fágtha againn. Actually, tá mé dul ag like But sure, bheadh an bheadh ríomhaire teastáil ó West Wing a sé. Nuair a bhí sa daoine amach mé mar like cé a chum mé go bhí like idir 2 agus 6 agus I was like oh Yeah. you know yeah no No girl, Liam Derrick agus fucking Cara Ashton den ceathair céim i gcosna na cuir teach go. It's like tá codladh fuck that. Caithfidh mé bheith níos déine orm féin. Rachel! Mór agat ar maidin. It's alright. Yeah, Jesus, like, in our Liam Stewart is like, in Liam Stewart is Jesus Christ. Ní bhacas san agus sé Agus like, bhí léite go ar né ach fós like, just like, I second made it. Oh. Yeah. Tá tú á tú á like féin Yeah, careful. Rohead. Oh. On Wi-Fi ar mar on free Wi-Fi gets password so like pyramid sewers like outdoor beer and help us being not like he next to Wi-Fi and like you know how to and password for the get do so you know and then go there. Yeah, we should look though. Actually. Cé tháinig like ag quick off? Quick on a hops. Yeah, chuig an thinking British. Yeah. Yeah. No. Oh yeah. It's a good sort. But nuair chuig an thinking tá mé grocery like sé club agus bhí mé chun bheith bhfuil ach ansin d'éag mé ar an am agus mé ar chaith mé ar Yeah, I was doing her, yeah. Near Níor chuala mé fad. Jesus, súil agam nach raibh aon No, yeah, it's over raibh siad, yeah, ciúin dóin. Cé fé stair sure. Hey Rachel! Gan an ní tú ar maidin? Ní? Yeah. Or uisce ar aghaidh. Yeah. The granny I between no carry any. Tá mé dair. It's fun, so it's that's the Bag mé carry Ó Béal Feirste, Contae an Chláir go Port Láirge agus Contae Tiobraid Árann tá gach éinne againn anseo. Súil le It's domhan difriúil é ar maidin ag nuair tar éis a cúig agus tú siúl timpeall an tí. Stop. It's just like ag rothaíocht like i lár an bhóthair. Ní tú ag rothaíocht? Jeez. Jeez. Yeah, ní. Stop. Oh, bug two, oh my god. Bug me. Oh my god. Yeah, we're to leis an Dominic. Super hard. I need to act. Actually. High prices. Comhrá gan chaint. Uaireanta is fearr rudaí mar sin. An fonn Conor. Oh my god. That is crisis. That'll keep me going all day. Is he even on a girl? Social song. Yeah. Jesus Christ. Around the world. Yeah. We took no you two around Irish. Yeah. It's the parade. Bhí sé bhí sé bhí Bhí sí ar máir liomsa. Sin bhfuil tá an ríomhaire uait is dócha no yeah tá so just obviously tóg é agus tá an chocolate go raibh míle maith agat as ucht é a ghlacadh linn anseo. Tá tú chomh lách. An leat an ríomhaire? An leat an ríomhaire? Tá sé an-éasca. Timmy é. Timmy an ea? No ní dócha. Bhuel goid é ar aon chuma tá sé tuillte agaibh. Yeah, bhain tú Lenny. An-mhaith. Tá sé ar chuir mé chuir le fios aige Timmy é so T A to the to R C. Sure. Agus tá logan fosta. Cad iad? Tá na cúlacht daoine againn. Agus tá no bhí ceann eile bhí mé dúirt ó dúirt cé cad is ainm le hata oh yeah tá sé rathúlacht is scúlacht. Oh Jesus Christ. Wow. Cool cats na cúlachta. Siúl solas Dé, siúl solas. An t-athrú. An fonn. Yeah. Okay. Half couple day. Sure is over that. Sin eight. An bhfuil oráistí ansin? Oh God, oráistí. B'fhéidir. Ní liomsa é. B'fhéidir go bhfearr é. Oh, yeah. So, níl leis. Tá sé fós Tá Oh, Wow. Domhan mór. Okay. You there. Oh, no, I You there. Oh, no, so mushy. Later. This is West Cork. Yeah. Just West Cork, should I? Yeah, Another. Please ask Trio or Theater Mod Macabre. Yeah. No, and Tom saw. Oh, what about and Tom? Oh, he's 2016. But I have this thing. Yeah. Agus sé agam ag ní le máisi. Ní bhíonn suas ag an am sin. No, I got really. An am seo an seachtain seo ag ní le More. Really? It's really more. That's just Or Scotland, they want chimneys, Nine. kind. What's it kind? Agus no sáidir bhí an lá. Níl fi minútí agam. No, inar caim le an You're right. Well, no, Arkham like lore aige like ceanú sé bhí an scholar. So Arkham ar agus ba time an jump agam agus tá ran cé rud ar maidin yeah. Yay! Like, what you already jumped agam so nach bhfuil jumped ag daoine atá in Leaving Cert jumped up Mark like physics new. Physics new, chemic new. Mata. Mata off. Okay. Yeah. Sure, Project Matthew, Mata Day again in the later summer. Like. Exactly. So like her Arkham was like, oh no, she jumped up and he ran. Regrouping agus long multiplication agus a leithéidí like Yeah. yeah, sin chóras atá go now is It's a saor stuff. You know, calm down here. I know should we ignore it or me. Okay. I'm gonna be Arlena. How should It's no chance. Chance to win. You should move to the back. I know we were going to be there. We're like, oh well. King Korea found this. Yeah, gosh. Yeah, we should right. We do know Canada. Yeah. The chuir grúpa i Montana ar siú ar chuir one é is dócha. Bhfuil gá this stuff. Sin an déir choose. An raibh an first one to do Shit. There, we need to learn down. Aoife agus Aoife agus Orla? Orla, yeah, Yeah, yeah. yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh yeah. Ach, like, bhí Brian tá le Brian for orange. No, no, sure who's gonna shit. Bhí sin or semester one or stop sin. Níos mó ná bhíonn. Nuair a bhuail sé an Yes. Seo atá leis an dhéanamh. Sé seo? Níl a fhios agam fós, b'fhéidir go rachaidh mé go dtí an cheana just chun taithí a fháil. Agus like mar tá sé sórt socraithe with like so like tá sé kind of socraithe so like is féidir leat just é a dhéanamh. Like ní rud nua é. Sin é, yeah, tá sé aitheanta, yeah, agus go háirithe leis an caithfidh tú like you know Tá sé níos fearr just rud atá kind of eagraithe. Yeah, be like, lean seo le fós Yeah. Tabhair dom saol. Yeah. Picture in. Like deireann sé, look, is féidir leat gach rud a dhéanamh ach fós like Ní féidir. Yeah. Ní dhéanann Yeah, sé. dá mbeadh dá mbeadh duine ann agus bhí sé like, come here you go, got it, tá sé like, okay. Alert. Yeah, yeah, that's good. Agus tá an duine eile le scoil. Tá na sa sin fiontar faoi láthair. Oh, an ea? Fiontar, yeah, bhí Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus bhí mé ann anuraidh don chéad semester, ní raibh mé pioc oibre, literally professional Facebooking ar feadh 3 mhí agus fuair mé 2,000. Ní sin é déanamh yoga anseo. Yeah. Snapchat. Today? Snapchat, oh. Yeah. Oh, Heather. Yeah, no, bún Cén am ar tháinig sé sin? Ag a sé. So nuair tú mé sin faoi sé? Ní raibh nó. Ní raibh sé ann nuair a bhí mé ann so. Yeah, so nuair a tháinig sé agus d'imigh sé ag a trí. Ceathrú a dó. A dó? Ceapaim go raibh uair saor againn idir a dó agus trí. Uair saor, ooh. Go raibh míle maith agat duine ar dó a chlog, ar rith na hoíche, like, yeah. Cé bhí ann? Thosaigh Seán sa. Bhí Kelly agus Anna agus Jamie, Gavin, Keelan agus Kate. Agus ansin an An cuimhin go bhfuil sé déanta agam anois? Like, ag Disney níor níor Bhí fhios agam go dtí a 5 a chlog inné sa leabharlann agus bhí mé sásta le haiste. Bhí mé bailithe liom féin faoin am san and then first time you glaoch orm, oh yeah, caithfidh tú bheith in RCU now. Well actually níl soc- níl ach socair agam. Well yeah, bhí mé like, oh yeah, spending like our my copy was on like was on it. Yeah, Bhí mé like sort yeah, bhí mé really like bheidh mé fós sa leaba, just like Yeah. Like idir a trí Oh, agus a sé leaba, and I was like leaba. No. But yeah, no, bhí sé like bhí mé um, sort like bhí mé ag dul go dtí like an board agus ansin just bhí mé like oh yeah, kind of just like um, just bheith ar Facebook just big there chat you know, just give me like get notifications I'll be like okay, contact her. Tháinig sé bheith like as seo amach literally bhí mé text go dtí é agus an Déanfaidh mé eisceacht de sin anois ach literally caithfidh tú níos mó rogha a thabhairt dom because níl mé in ann like ní deir caithfidh mé fucking obair a like is ní hé obair ach caithfidh mé you know aistí a chur i gcrích because mar sin like so caithfidh tú níos mó rogha cuí a thabhairt dom le do thoil. Yeah. Damn. Real good. Yeah, bhí mé oh oh no bhí sé oh yeah beidh codladh iontach agam ar an ar an gcéad uair ní beidh mé ag dul amach nó aon rud you know what? Yeah. Tá sé déanta anois ar aon chor. Yeah, it's near service or definitely. Yeah. Leaba agam. Tá cruinniú agam freisin. Well, atmaisféar na maidine Well, see, tagaim isteach agus níl mé gléasta, níl mé oscailte. Ím. Tagann iadsan isteach, gléasta, oscailte, aghaidh glan agus achan rud. Gay. Ní ormsa, ní ormsa. Well, five an hour too, man. Hashtag. Hashtag. Hashtag ní thuigim. Hashtag yeah. Hashtag cut my shoe. Hey, go bhfuil mé go raibh tú ag lorg na Yeezys leis. Yeah, that's all. Tá gach timpeall gan léidir ar siad ag lorg. Oh, fuck it, yeah. Yeah, it's so oh, fuck it, Killarney. Jesus. Oh, yeah, how about sin? Oh. Damn it! Yeah, bhí orm a bheith istigh ar a 9 am maidin ar gcion agus chuir an ceann a 9. Seo comhartha ó Dhia go caithfidh mé Oh yeah, bhí sé an-mhaith. Bhfuil aithne agat ar Richie Delahunty? Nó fágadh i gCill anyway, n'fheadar. Yeah, bhí like Yeah, yeah, fucking hell. Dúirt Heather gur fágadh tusa. Ní dócha gur fágadh. Yeah, So, Más buan mo chuimhne agus ní dócha nár bhuan. Well, bhí sí ar bus difriúil mar dúirt sí gur bhí sí ag ar an agus seasta says, ah, where's John? Cé sa frig é John? Where's Like, I was, Yes, okay. yeah, and then I like just revealed, so. Ceist an-ghaoine sé sin. Oh, John, well, you know, is spioradálta, physical. Níl an éin. So, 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 cycling new. Oh, sure, lovely. Oh wait, No? oh wait, tá an daoine eile. Oh, there. Yeah. What? Just say click ar ar I'm good. I'm good, so. Oh, yeah. Oh. Mute microphone, no. Okay, well. Oh, Comhrá Seachtain joined this video call. Maith sibh Comhrá Seachtain. Comhrá Seachtain. Can you tell me? Oh, tá sé. Oh my god, is sé te. Yeah, an a Good job. Ach ní sé sin ní sé sin go sa teach. Yeah. Wow. Oh, sh oh, lads. Cad é? Yeah, right, it's cuma. Just no. join hangout arís. Gabh isteach sa Just an seo. Oh, oh, Yeah. yeah. Yeah, no, like you're brushed to like Oh, nah. Oh, na. Oh, nah, lads, boys, lads. That's the brilliant. Oh, nah, nah. Never, no, yeah. Oh, my God. Sinéad, an féidir liom isteach go gach maidin? Because Sinéad or cur an fucking Heather i gceart. Feather tá áon seo. Feather. Okay. Oh wait. Yay! How are we supposed to go? Beo ar líne nó beo Beo. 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 Well, Oh wait. Tá cúpla Ní tógadh gur sibhse an dul Yeah. well, only like, yeah. Cupán út ar ríomhaire. Oh bhí. Okay, right. Dún. Okay. Incorla edit. Will? Yeah. Yeah. No, then we should sit. No, no, no. Fog, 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 Fuck. Okay. Voilà. Right, okay, so. Ní nach glan combination. Yeah. B'fhéidir costar like sin. Oh yeah. Fun. So she's doing like cooking channel or whatever. Yeah, that's right. B'fhéidir ar an b'fhéidir ar an ag sé agus ansin Oh yeah, you're okay. Yeah, ar an so ar an Yeah, agus ar Yeah, Yeah. Yeah. Oh, and ar an Yeah, John, will last na 3 Níl. Níl. Are Like níl really like. Níl. Did she get her now roimh an réamhbhabhta in rud éigin uair so. She's a phone her sir. Yeah, no, it's Níl ever she so on the phone so that's awkward. on that. Yeah, I'd say so so maybe you're like She's our app. Yeah. Yeah. No, like Right. Can we dog? Léas go ar lá campus. So yeah, you were doing off right here. Larry Lafayette. Bhí mé féin long cinnte de. Hi, yeah. Sure. Bhuel, a idirlín, is dócha gur sin é. Go raibh míle maith agaibh as ucht teacht. Yeah, got me like fanacht le haghaidh duine eile. Yeah, so. Tá mé ag iarraidh glaoch a dhéanamh agus fuair mé an sin really relaxed so really sásta. Ó, seo é nó. Ó, Open capture. Bhí cara ag iarraidh grianghraf a ghlacadh dúinn nó rud éigin. Ar mhaith leat grianghraf a ghlacadh dúinn, a ríomhaire? Gabh isteach nó nó más féidir linn. Má tá fonn grianghraf uaibh, ó, an féidir liom fiú Yeah, sure, bhain sí as arís. Oh yeah! An ceann seo nó? Oh. Ní dócha. Ar tharla aon rud? Níor tharla. B'fhéidir um. Nah. Sure. B'fhéidir. Screenshot? An ceann sin. An tú in ann? Oh yeah, b'fhéidir. B'fhéidir níl ann. Seo. Is what it is. Iarracht. Iarracht. Seo é Máire ag ní na gréithe. Yeah, like, tá dualgas orm clann suas toisc, you know, gur lig lig siad daoine Yeah. bheith anseo. Tá sé siúd anseo. Bhí sé siúd anseo anuraidh agus cheap daoine go mbeadh sé, nach mbeadh aon ach rinne sé brú ceist a chur orm. So ní raibh aon áit socair againn, I was like, Jesus. Jesus. Cad a dhéanann tú sa gym? Meat. Eh? Meat, yeah. Is maith an scéalaí an aimsir is dócha. Má bhuaileann an fonn orm. Ag ní na gréine, ní na gréine ar maidin. Dá mbeadh mo fucking mo theach féin glan le bheinn sásta. Feel good intentions agam i gcónaí but tá deacair. Tá sé mad glan. Right so, slán libh. Slán Cian, go raibh míle maith agat. So sure, keep mé ar an léithiú is dócha. Níos déanaí guys. Níos déanaí. Níos déanaí rather It's such a key is Jeez, tá córas tá córas. Tá ar son sin. Eh? Ar son sin. Agus mé gan aon rud tar éis dóigh seo. Tá go le gorilla Sinéad ag 11 Pastor Ag arm a bhí an obair chomh maith chun a bheith small agus. Well, you an aisteoir socraithe. Yeah, é I really like. Yeah. For me, that's really like kind of mannequin, you know, mother actual Coffee season. So, an mbeidh Like daoine eile ag teacht air seo. And then is féidir linn Tús nua. Roommate, actually, again. Thanks. Iníon. Is fearr liom seo, tá sé seo cosúil le you know maidin scoile agus you know nuair a éiríonn tú éiríonn tú an-luath ar maidin agus buaileann tú le do chairde roimh an scoil nó rud éigin toisc go bhfuil rud éigin le déanamh like tionscnamh nó Is fearr is fearr liom seo, is sin de. Á, ní raibh tú anseo don mé ar an No, ar sin Bhí Olivia ar an lá an Caitlín nó ceann eile. Cosity? Yeah. Ar sin maith. Yeah, tá sin maith. Bhí sé súil. Yeah. Obviously, súil agam gur chuir sibh isteach air, bheadh níos dócha gur chuir. No, no, bhí sé breá. Yeah. Yeah. Brilliant. Níor chuala mé aon rud, so bhí sé ceart go leor. Tá sé iontach. Ná bhí sé go hálainn. Léigh tú an t-iomlán? No, bhuel léigh léigh dúilte le Claire Murray ag 11, just raibh Oh. Switch it off. And then because caithfidh mé céim chomh maith so agus ansin déanfaidh mé píosa beag oibre b'fhéidir in Arsailín rud éigin you know then féach go dtí a haon agus just rachaidh mé abhaile agus íosfaidh mé agus rachaidh mé ar ais go dtí an leabharlann agus Caithfidh mé seo an fhoireann sin a chríochnú inniu. Cad ceann? Um, bhí research Oh yeah, cad é just 1,000 focal atá ann le. Yeah, tá dhá bhliain agus an algorithm. Yeah. Bhí sé breá. Thosaigh mé é so like, bhí sé breá. Yeah, it's been a... An oíche roimh an ceann sin is féidir liom like ní raibh pioc déanta agam and I was like agus bhí gach éinne ar an gcéad like Yeah. Tá gach duine mar sin like níl aon rud déanta acu ach ní féidir liom like tá gach duine ag fanacht like go dtí an deireadh seachtaine ach níl sé ag obair an deireadh seachtaine ar fad so mura bhfuil sé déanta ar an Aoine ní bheidh sé déanta. Tuigim tuigim do chás yeah tuigim. Caithfidh mé sin obair léir a dhéanamh like i rith an tseachtain agus bhí sé deacair bhí sé dul ar siúl i rith an tseachtain freisin ach tá sé ceart go leor. Ní cuimhin liom, like, ní cuimhin liom go bhfuilimid tar éis a bheith éirithe le 3 uair go leith. Cé le comhrá an chomhrá eile sin? An raibh na daoine ó Canada fós anseo nuair a tháinig sibh leo? Ní raibh. Mar thógamar sos ar feadh uair chloig mar bhí daoine ó Canada like seandaoine agus bhí folklore acu agus gach rud. Bhí sé breá. Ní raibh muid ag caint leo like just bhuaigh an cloig agus thógamar sos ar feadh uair. Yeah. Ach bhíomar fós anseo ach bhí gach duine ag féachaint orthu. Amhrasach. Bhfuil aon rud eile? Tá sé glan dó an bhfuil an bhfuil aon rud eile ar féidir a dhéanamh? Tá sé breá. Mothaíonn sé go bhfuil rud éigin craic An bhfuil an cárta fós anseo? Thóg Sinéad é agus chuir sí anseo é mar cheap sí gur le Valerie é. An leatsa é? Yeah. Yeah. Is dócha nár sure chuir glaoch ar Sinéad anois toisc an chuig. An bhreathnaigh nach féidir? No. It won't be sure fuck it. Slán. Slán. Is sin a Montana. Ó, iontach maith, ar dóigh. Yeah, sin é. Go bhfeicfidh mé. Aha, yeah, ar dóigh. Ok, so um, crochfaidh mé suas an guthán agus beidh mé in ann labhairt. Ok? Yep, sin go maith. Ok, go raibh maith agat. Ok, fair rate. Slán. Is féidir leat logáil amach as an ríomhaire freisin an comhrá ceathair ceathair. Gabh mo leithscéal? An féidir logáil amach as an ríomhaire eile an comhrá ceathair ceathair? Yeah, fair. Go raibh maith agat. Tá sibh ar maidin. Ok. Cheers, Shane. Thanks a million. Go raibh maith agat. Um, Tig liom Tommy a bhogadh píosa beag siar. Aha, just píosa beag, yeah. Ní gá sin, ní gá maith thú, Dara. É a chur thuas anseo. Sin. Piaras, an dtig leat bogadh ansin? Yeah. So, tá sé ag an taobh eile. Mar leor, Catherine? Bhfuil muid beo ar líne anois? So, ar mhaith leat bogadh suas píosa beag ansin, a Phiarais? Is féidir leat bogadh thart píosa beag fosta. Ok, cad é ba mhaith leat labhairt air? Spórt. Spórt? Cén spórt is fearr leat, Jamie? Peil, spórt, peil, Peil iománaíocht agus peil Ghaelach, Piaras, cad é faoi duit? Peil Ghaelach. Peil Ghaelach agus Malachy? Cispheil, iontach maith agus Dara, cad é faoi duit féin? Iománaíocht, inis dúinn faoin iománaíocht. Iontach maith ar an pháirc, iontach maith agus an imríonn tú féin iománaíocht? Ní imríonn, cá háit a n-imríonn tú iománaíocht, Dara? Iontach maith agus ar bhain sibh cluiche riamh? Measartha maith, iontach maith, cé eile a imríonn iománaíocht? Jimmy, an imríonn tusa don fhoireann chéanna? Ní bheinn, agus an bhfuil Naomh Éanna níos fearr ná foireann s'aige? Ar imir sibh le chéile? Ar imir sibh le chéile riamh? So, an síleann tú an fáth nár bhain sibh mar ní raibh tusa ag imirt? Ar fheabhas, agus cé mhéad a scóráil tú nó cén áit sa pháirc a raibh tú ag imirt? Iontach maith, agus Piaras, an imríonn tusa iománaíocht? Ar imir tú iománaíocht riamh? Sílim nuair a bhí mé óg bhí mé ag so bhí Peil Ghaelach, ansin an chloch is mó ar do phaidrín, an spórt is fearr leat? Cad é mar, cad é mar a bhris tú do mhéar? Chroch agus ní raibh nuair stage rud agus ní raibh sneachta. Bhí sneachta ann? Ní raibh sneachta ann agus bhuail mé síos air agus thit sé agus bhí sé Agus an bhfuil sé go fóill nimhneach nó an bhfuil sé níos fearr anois? Níos fearr anois. Níos fearr anois. Cad é atá spórt i do shaol, Malachy? Cispheil. Cispheil? An imríonn tú cispheil don scoil? Ní imrím ach nuair atá mé ar mo laethanta saoire imrím football. Cén áit a dtéann tú ar laethanta saoire? Trá Mhór. Cén áit? Iontach maith agus cá háit a bhfuil sin? Port Láirge. Aha, agus an dtéann tú ann go minic? Téim gach Gaeilgeoir Easter. Easter, cuir Gaeilgeoir Easter. Iontach maith. Aha. Agus gach samhradh. Gach samhradh fosta, iontach maith. An dtéann tusa ar laethanta saoire áit ar bith, Iris? Gach bliain téim ag an Spáinn agus cloisim ar Oíche Shamhna nó Oíche Chásca téim chuig Tír Chonaill. Tír Chonaill? An bhfuil teach agat i dTír Chonaill? No. Níl. An bhfuil teach agat féin i dTír Chonaill? Níl ach téim chuig teach mo aintín i dTír Chonaill Ar fheabhas, agus cá háit a bhfuil sin i dTír Chonaill? An bhfuil sé sa Ghaeltacht? Iontach maith, agus an labhraíonn tú Gaeilge sa Ghaeltacht? Ar fheabhas. Cén áit is fearr a bhí tú féin? Chuaigh mise chuig, níl sé téamh ar bith, chuaigh mise chuig, bhí mo dhaidí is plumber é agus bhí sé ag obair i Albain agus chuaigh mé, bhí sé ag obair thar thar feadh bliain thar ansin so chuaigh mé thar agus tháinig sé ar ais gach Ar feadh cúpla lá tháinig sé ar ais gach seachtain coicís agus chuaigh muid amach ansin ar feadh an samhradh An samhradh ar fad? Yeah. So bhí tú i do chónaí in Albain ar feadh an samhraidh? Yeah, bhí car, fuair muid carbhán agus bhí sé chomh like, bhí sé chomh greannmhar, bhí bhí sé iontach maith like ach bhí muid i cónaí in aice, bhí muid in Inverness agus bhí Bhí abhainn mhór, bhí abhainn mhór in aice linn agus bhí sé like tríd sort of, bhí sé like giota beag mar forest agus chuaigh muid tríd sin agus bhí sé iontach maith. Ar fheabhas, an raibh tú féin san áit chéanna? Ní raibh. Ní raibh, cad é an áit is fearr leat? Deacair. Níl 's agam. In Éirinn nó taobh nó taobh amuigh d'Éire? An bhfuil, cá háit a bhfuil d'áit is fearr nó sin? Sílim go bhfuil sé amach is ar Spáinn. Cén áit a raibh tú sa Spáinn? Girona ach tá Baile mór? Sé agam anseo. Oh, yeah. Yeah. Sé go maith, tá sibh ar ais. Tchím sibh anois. Ok. Tá muid ar ais, iontach maith. Brón fé sin. Bye everybody. Ok, ok. Ok, Malachy, bhí tú ag inis dúinn, insint dúinn ansin fút féin. So, abair arís, cad chuige ar tugadh Malachy ort? Bhí mo mhamaí agus mo auntie sa charr uair amháin agus bhí daoine ag siúl le cad é ciallaíonn beautiful? Ar cad é? Beautiful. Éide scoile? Éide scoile ní ba agus bhí sé ag siúl ar an chosán agus dúirt mo mhamaí Ó bhfuil Malachy sin ainm le agus ó nuair a bhí mé le ceathair mansin sin bhí mé ag dul go Malachy. So bhí fhios acu, bhí fhios ag do mhamaí gur Malachy a bheadh ort? Yeah, bhí go maith ar fad. Like mar sin. Agus Dara, inis dúinn fút féin. Well, is mise Dara Shirley, tá mé 11 bliana d'aois. Imrím iománaíocht agus Sin é. Cá háit a bhfuil tú i do chónaí arís? Tá mé i mo chónaí i nGleann Fhaola. Agus inis dúinn faoi Ghleann Fhaola. Tá an Bhéarla ar Bhfuil turas ann nó cad chuige ar tugadh sin air? Níl fhios agat? Beidh orainn sin a fhiosrú. Agus an bhfuil sé maith mar áit? Iontach suaimhneach ar fheabhas. Agus an bhfuil, cá háit a bhfuil tusa i do chónaí? Agus ar bhain sibh mórán comórtas? Loch Lao? Sin é. Bhí muid sa cluiche ceannais den sí, bhí muid isteach an cup agus rinne muid gach cluiche go dtí sin ach an foireann a bhí muid ag imirt bhí cúpla daoine acu agus bhí siad like bhí siad bhí daoine maith acu a raibh ach tá sé doiligh deir sin An raibh tusa ann fosta? Agus ar bhain sibh? So bhí sibh ag imirt in éadan a chéile? Iontach maith agus cé a bhain an t-am sin? Iontach maith, so bhí tusa maith ar an pháirc imeartha? An raibh tusa maith ar an pháirc imeartha an lá sin? Cúlbáire, iontach maith agus ar shábháil tú mórán? Ah, iontach maith. So Piaras, inis dúinn píosa beag fút féin. Ah, cad chuige ar roghnaigh tú an scoil seo? Mar chuaigh mo dhaidí chuige agus tá sé scoil iontach maith agus ar téann mé isteach ann téann sé amach an grades maith acu so well sin really maith so mé an scoil seo. Iontach maith ar fad. Agus ar ar roghnaigh tusa an scoil mar gur roghnaigh Piaras é? Mar tháinig tháinig an triúr agaibh as an mbunscoil céanna. So cad chuige ar ar roghnaigh sibh like teacht anseo? Well bhí mise ag iarraidh teacht like bhí sin ag an scoil bhí mise ag iarraidh teacht ag freastal ar ó bhí mé an rang a ceathair mar chuaigh Rang a ceathair? Téann tá an cara is fearr mo mhamaí agus téann Nicky Curry agus téann Wax City Anseo? Freastal seisean ar an scoil Agus seo. cén bhliain a bhfuil siad? Bliain 4. An Eastern Right. Níl 'fhios agam. Ach tá sé like tá long hair aige. Gruaig Fionn. Fionn, iontach maith. Gruaig Téann mé so bhí mé just ag iarraidh jacket so seo. Téann contóir tá ó ag imirt peil agus tá gach rud sa mbaile. Tá 'fhios agam leath na daoine ó bliain a haon agus bliain a dó. Iontach maith ar fad. Agus an bhfuil fhios agaibh cad chuige a rinne Dara an scoil seo? Mar gur theagasc mise Dara nuair a bhí sé i rang a ceathair, chuala sé go raibh mé anseo agus sin an tuige ar tháinig sé anseo. An sin an fáth ceart? Nó cad chuige ar rinne tú tusa an scoil seo, Dara? Cad é a sheas amach? Just bhí mé agus just níl 'fhios agam just bhí an you know oscailte iontach maith agus bhí mo cara ansin. Cén cén cara? Oisín. Bhfuil sé ag an naoi nó? Tá sé ag an naoi. Iontach maith. Agus an ndéanann seisean Gaeilge? Yeah, cad é an sloinne atá air? Ó Baoill. Ó Baoill, iontach maith. Agus cad é an rud is fearr faoin scoil seo, Malachy? An ealaín agus na rudaí eile sin agus. Agus ansin an t-ábhar is fearr leat? Yeah. So ealaín an t-ábhar is fearr leat. Agus Piaras, cad é an t-ábhar is fearr leat? College. Cad é an múinteoir is fearr leat i Mol A? So, cén múinteoir is mó a thaitníonn leat? An bhfuil fhios agat cé cad é faoi duit? Cad é faoi duit? Is é an t-ábhar is fearr liomsa ná ealaín nó spórt ach is é an múinteoir is fearr liom ná Miss McAllister. Miss McAllister? Yeah, ghlac seisean mar an múinteoir féin. Nuair a bhí do mhúinteoir ar scoil? Abair sin arís. No, bhí seisean an múinteoir don Ó, iontach maith, in Corpoideachais agus nó sa bhfuil ag obair céanna? Níl. Cé? Mise grúpa 3 Grúpa 3, seisean grúpa Dara grúpa. So tá tusa leat féin. So níl aon. Agus tá aithne orm ar trí ceathrú de na daoine, tá mé ag cairde le corr gach duine. Cad é fá stair na scoile? An bhfuil fhios agat mórán faoin stair, Dara? Yeah, tá sé ceann de na scoileanna is So tá sí ar cheann de na scoileanna is sine i mBéal Feirste, iontach maith. Agus cén aois í, Malachy? Iontach, bhuel tá tú thart ar, thart, níos mó ná 180 bliain d'aois. Yeah, agus inis dúinn píosa beag faoin stair, Piaras. Aha, 1833. Agus tá reputation. Reputation, tá clú agus cáil uirthi. Clú agus cáil ar an orchestra agus. An ceolfhoireann. Ceol agus rudaí eile. Aha, rud ar bith ar eolas agat? Just go bhfuil spórt iontach, like go just go bhfuil go bhfuil an spórt go like always iontach maith. Rinne sé rinne an fear peile cuid mhór comórtais agus peil Ghaelach agus rudaí mar sin. Iontach maith. Agus Dara an bhfuil rud ar bith eile ar eolas agat faoi? Níl. An bhfuil scéal grinn ag duine ar bith? An bhfuil scéal grinn agat? Níl cuimhne agat air? Aha. Tiocfaidh mé ar ais agat. Malachy, inis dúinn scéal grinn. Grinn, scéal atá greannmhar, nó rud ar bith greannmhar a bhfuil fhios agat. Aha. Níl? Déanaim. Sílim go bhfuil rud éigin greannmhar ar eolas agat. Let me go to like Rud éigin a tharla dom. Aha, cad é a tharla duit? Bhuel, nuair a bhí muid in Albain, bhí, tháinig leathmhaith ar leathbhealach tríd an samhradh, tháinig mo aintín agus fear s'aici agus bhí siad ag teacht ar feadh 2 seachtain agus bhí muid uilig i carbhán agus bhí bhí mo mham agus daidí bhí like bed mór like leaba mór acu ansin bhí ceathair bunk beds so bhí mise agus Orla ar an ag an barr na bunk beds agus bhí mo bhí Kieran sin fear mo aintín bhí seisean tá mé ag gach breathnú bhí seisean ag insint ghost stories dúinn agus bhí ag tá ní maith le Odhrán mo dheartháir mo cheann dóibh ní maith leis sin rudaí scanrúil agus bhí ar leath ar thart fá nuair a bhí sé nuair a bhí muid ag dul a chodladh ar thart fá ar thart fá leath i ndiaidh a 11, bhí air dul chuig an dentist ach ní raibh sé ag dul, ní raibh sé ag iarraidh dul, bhí sé like ag wiggle about gach rud ach bhí sé, bhí like toilet block ann agus bhí air siúl through a píosa beag. Fríd an chill? No, just fríd an like caravan park or through píosa beag ag an toilet block ach dúirt sé, ach dúirt Kieran or the cearr agus dúirt sé rud ar bith nó dúirt seisean Caithfidh tú dul chuig an leithreas nó rud ar bith, bhí sé yeah and then dúirt Kieran oh I have to check ar gcaithfidh mise thú, dúirt Odhrán no tá mé maith go leor I'll just let um fanfaidh mé anseo agus bhí sé ag ag wiggle about gach rud ar an leaba agus ansin nuair a bhí thart fá 12 rug sé thart agus thit sé amach fríd an fhuinneog, bhí ní raibh sé iontach mór ach. Thit sé amach fríd an fhuinneog? Bhí an fhuinneog oscailte, bhí sé amach agus rug sé thart agus ní raibh sé, ní raibh sé, raibh sé ar an edge agus rug sé thart agus oscail an fhuinneog agus thit sé amach. Thit sé amach agus ar ghortaigh sé é? Well no, bhí sé just, bhí sé, bhí sé lucky, thit sé ar an féar agus bhí sé Ní raibh sé like iontach mór. Ní raibh sé gortaithe? No. No, agus an raibh tusa ag gáire air? Bhí gach duine ag gáire air. Um, ok, gasúir, an bhfuil rud ar bith le rá agaibh an muid ag an deireadh? An bhfuil rud ar bith eile le rá? An bhfuil an tí litir le rá le duine ar bith, Chris? A bheadh ag ort? Cé fad a iar-bhunscoil nó aici? Tá duine ar bith ag ort? Mo dheartháir James Bettger, mo chairde uilig, aka Ciara, Niall, Conall agus na daoine seo. Aha, iad maith, Dara, tú féin, duine ar bith? Sílim na daoine uilig a bheith anseo tá so scoil. Aha, sa bhunscoil. Mar tá gach duine eile an Aha, tá sé ag obair. Aha, so agus cén cén scoil sin? Gaelscoil Ghleann Dara agus sin um, Jimmy. Níl duine ar bith? Níor mhaith leatsa hello a rá le duine ar bith? An bhfuil cos Seans Seans go mbeidh. Níl duine ar bith. Níl duine ar bith. Agus Piaras? Siad siad scoil uilig. Iontach maith. Ok, gasúraí, ligfidh mé isteach an chéad chuid eile. Ok, gasúraí, ag libh. Um, ok, so ní dhearna Cathal seo anuraidh ach rinne sibhse uilig é, rug sin siar. Um, so inis inis do Cathal cad é atá ag tarlú. Just like córas mar chuir sí domhanda. Ah, cuir iarracht domhanda, an bhfuil a fhios agat cad é a chiallaíonn sin? Ar inis siad duit? Yeah, so cé tá ag iarraidh tús a chur le le giota cainte? Mícheál, Nó nó fear níos fearr ná ná tusa a chur leat. Inis dúinn píosa beag fút féin. Aha. Iontach maith. Rud ar bith eile? Ceol ag cur seinm agat? Nó phóca? Cinnte. Um, so tá gruaig, súile donna agus gruaig donn? Yeah. Agus? Iontach maith. Níos láidre ná duine ar bith eile? Iontach maith. Ok, rachaidh muid ar aghaidh chuig cé? Cathal, inis dúinn píosa beag fút féin. Tá gruaig fhionn agam. Tá súile glas donn agam. Aha. Agus cá bhfuil tú i do chónaí? I nGleann Ghormlaithe? Chuala mé nach bhfuil Gleann Ghormlaithe maith. Chuala mé go bhfuil, nach bhfuil rud ar bith ann. An bhfuil sin fíor? An bhfuil Gort na Móna níos fearr? Cad é atá in Gort na Móna? Tá tá siopaí ann agus tá páirc peile agus tá cuma Agus an imríonn tú peil ar chor ar bith? Imrím le Ross agus Mark Agus Kieran, an raibh sin ceart? Agus Eoin? Eoin? Eoin agus Kieran. Agus feictear nach bhfuil fhios ag an cheamara ach is cúpla siad. Agus an bhfuil fhios agat an difear idir an bheirt acu? Cad é mar a oibríonn tú amach é? An bhfuil fhios agat Cathal? Nó an bhfuil fhios agat anois cé hé? Cé cé Kieran? Níl. Tá sé iontach doiligh a oibriú amach. Sílim go bhfuil sé níos doiligh i mbliana ná mar a bhí sé anuraidh. An bhfuil gach pearsantacht difriúil acu, Mícheál? Pearsantacht? An bhfuil tréithe pearsantacht acu atá difriúil? Like character difriúil? Nó an bhfuil an bhfuil siad chomh cosúil leis na leis an chuma atá orthu? Tá. An bhfuil fhios agat an difear idir an pearsantacht? Síleann sibh go bhfuil sibh cosúil lena chéile? Like tá muid like níl muid iontach cosúil lena chéile ach measartha. Go measartha cosúil lena chéile. Agus nuair a cheannaíonn daoine bronntanais, an gceannaíonn bronntanais amháin, bronntanas amháin idir an bheirt agaibh? Bhuel mar bhfuil sé like like daor b'fhéidir tá sé. So más rud daor atá i gceist, Xbox, an imríonn tú ar an Xbox? Stáisiún imeartha? Cad é an cluiche is fearr leat ar an stáisiún imeartha? FIFA 7? Cad chuige FIFA 7? Iontach maith. An aontaíonn tú leis? Nó sé an cluiche is fearr leat? Ní imríonn tú ar chor ar bith. An imríonn sibhse Xbox nó stáisiún imeartha? Xbox agus cad é an cluiche is fearr leat? FIFA 15 Kieran? FIFA 15 agus an raibh tú i scuaine ag meán oíche ag iarraidh é a cheannach? Bhí. An raibh? Yeah, Agus an raibh tú i scoil an lá ina dhiaidh? Cén t-am a bhí tú ar codladh? Deich go dtí a haon. Deich go dtí a haon. Agus cén áit a raibh tú i scuaine? Asda. Asda? Bhog muid So tharla sé an scuaine iontach bhuel níl a fhios agam an iontach maith ní raibh na Polainní ann is ar fheicthe ní raibh. Cathal, cad é an rud is fearr faoin scoil seo? An spórt. Agus cén cineál spóirt a imríonn tú? Do fhoireann taobh amuigh de scoil nó just ar scoil, díreach ar scoil amháin? So cén cén fhoireann a imríonn tú leo taobh amuigh den scoil? Naomh Éanna? Iontach maith. Agus an imríonn tusa do Naomh Éanna fosta? So tá tusa i dtuaisceart Bhéal Feirste agus tusa in iarthar Bhéal Feirste. Agus ar imir sibh in éadan a chéile riamh? No. An imríonn sibhse don fhoireann céanna? Ní imríonn. Cén cén fhoireann a imríonn sibh dó? Rossa. So ar imir sibhse a chéile riamh? Yeah, agus cé a bhuaigh? Rossa, so is sibhse is fearr? So bíonn tú thuas seal agus thíos seal, bliain amháin baineann sibh bliain eile. Agus ar imir sibhse in éadan a chéile riamh? Yeah, níor imir. Cé acu is fearr leat, peil nó iománaíocht? Peil. Peil. Agus Ciarán, cé acu is fearr leat? Peil. An raibh tú ag amharc ar an chluiche peile, cluiche ceannais nó an an rugbaí? Yeah, agus cad é an rud is fearr, is mó a thaitin leat faoi? Na troideanna. Na troideanna? So tá suim agat sna troideanna? An bhfuil suim agat féin sna troideanna? Agus déanann siad dochar. Déarfainn nach raibh tusa ag troid riamh. Ní bheadh a fhios agat an dóigh le troid. An mbeadh a fhios agat Cathal? Bheadh. Déarfainn nár nár throid tú féin riamh ar pháirc imeartha. An bhfuair tú cárta dearg riamh Eoin? Fuair. Agus Ciarán, an bhfuair tusa ceann? Cad chuige a bhfuair tú cárta dearg? Mar bhí tá sé bhí sé ag soccer agus bhí an duine a raibh mé ag marcáil ag rith ag an tosaí dom agus Ar chuir tú amach an cos? Agus ar thit sé? Bhí an rúnaí, bhí sé ag like cailleadh agus bhí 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 muid ag baint agus bhí muid ag baint agus like just An mbíonn fearg ort nuair nach mbíonn tú ag baint? Ó, sílim go mbíonn fearg ort. Is maith is cuimhin liom go raibh fearg ort nuair a chaill tú cluiche. Cluiche sacair na bliana 8 anuraidh. Ó, ó, sin an peil Ghaelach? Ó, cluiche peil Ghaelach. Sílim go raibh fearg an domhain ort. Yeah, bhí. Bhí muid, bhí muid. Cé agaibh is feargaí nó ba fheargaí ag an am sin? Mise, mar bhí mise ag éirí lár na páirce agus bhí. Bhí tusa lár na páirce. An raibh díomá an domhain ort an lá sin? An raibh? Cuma? Yeah, bhí. An raibh comórtas peil Ghaelach agat i d'iarscoil? Bhí. Agus ar bhain tú? Níor bhain. Cad é an scannán is fearr leat, Ciarán? Yeah, agus bhí scannán, an raibh tú riamh sa phictiúrlann? Ní raibh an Ciarán arís. Bhí. Cad é an rud is deireanaí a chonaic tú? Impossible. Impossible? Agus an raibh sé go maith? Bhí, ar muid, chic siad muid amach ag an deireadh san amach ag teacht Cad chuige ar ciceadh amach tú? Mar bhí muid le Fionlainn agus rud sé at the éigin ar An tosaí air. Agus ansin an séafrú. Agus cuireadh amach sibh. Bhí mé ag dul a chur ceist oraibh scéal grinn a rá ach sílim gur bhí muid an píosa sin. Ní chreidim sin. Ní dhéanfaidh Fionlannaigh rud mar sin. Agus Mícheál, an bhfaca tusa an scannán? Bhí tusa lá, cé mhéad agaibh a bhí ann? Cúigear. Cén scannán is fearr leat, Cathal? Níl a fhios agat? An amharcann tú ar mórán scannán? Cad é fá sraith teilifíse? Bhuel, cad é an tsraith teilifíse is fearr leat? Is maith liom Sky Sports News ach Family Guy. An Family Guy? Agus an sin an rud is fearr leat? An amharcann tú ar Bhó Dílis achan uair a bhíonn sé ar an teilifís? Chan Bó Dílis ach tá sé nuair a bhíonn sé ar agus bhfuil sé ar. Aha, amharcann tú air. Agus an bhfuil bosca sraith nó rud mar sin? Cad é an ceann is fearr leat, Ciarán? Na Simpsons. Na Simpsons? Aha, i gcónaí, bíonn sé i gcónaí ar an teilifís. Mícheál? Sky Sports. Sky Sports, an amharcann tú air achan lá? Maidin nó oíche? 9 a chlog agus tú féin mar an gcéanna Eoin? 10 a chlog? Cad é an clár teilifíse is fearr leat mar sin? An amharcann tusa ar Sky Sports? Yeah? An t-am ar fad? Yeah? Chuala mé go bhfuil tú iontach maith ag peil Ghaelach, Mícheál. D'inis Aoibhinn beag domh. Cé, an bhfuil 's agat cén Aoibhinn? Múinteoir spóirt ar scoil. D'inis sé domh go bhfuil tú iontach maith ag peil Ghaelach. An aontaíonn sibh leis? Tá sé maith. Tá, cén áit a n-imríonn tú sa pháirc? Agus cad é an, ar imir sibh cluiche ar na mallaibh? Le gairid? La Salle agus cé a bhain in éadan La Salle? Sibhse, bhí sibh ag imirt fosta? Cad é an spórt is fearr libh i ndiaidh peil Ghaelach agus iománaíocht? Rugbaí. An imríonn tú rugbaí? Soccer. Oh, soccer. Tá mé ag imirt é ar scoil. Inis domh faoi rugbaí ar scoil. sé maith ach tá cuid den am tá sé cearc faoi ach tá sé so ní thig leat like iad a iad a fheiceáil. An imríonn tusa rugbaí fosta? No, an imríonn tú spórt ar bith eile taobh amuigh de pheil? Ní imríonn, ní imríonn tú peil? Díreach iománaíocht amháin? Aha. Agus rud ar bith eile taobh amuigh de rugbaí agus peil? Níl sibh ag rith? Soccer. An imríonn tú do chlub, Mícheál? Do cad é? Agus cá háit a bhfuil sin lonnaithe? Agus bhí muid ag caint anuraidh faoi mé féin taobh istigh de 50 bliain, cén áit ar mhaith leat bheith? So tá ag amharc siar ar do shaol, Kieran, cad é a rinne tú? Bhí duine, bhí duine agaibh ag obair ar Costcutter, ní ceapaim, ok. Jack, cá háit a raibh tusa? So tá tú, cén aois tú, 62 agus tá tú ag amharc siar, 63, ag amharc siar ar do shaol. Bí ag smaoineamh air Cathal agus tá ceann agat. Ó, ba mhaith liom bheith i mo bhainisteoir. I do bhainisteoir. So is tusa an bainisteoir agus tusa an leas-bhainisteoir, nó ar athraigh sin? So leas-bhainisteoir. Bainisteoir. So ba mhaith leat bheith ag obair do Manchain Aontaithe? Bhuel. Nó is cuma leat? Shíl mé go raibh suim agat sna Ceiltigh. Tá. Tá. Ar mhaith leat bheith i do bhainisteoir ar na Ceiltigh? Dhéanfainn leis iarracht níos fearr ná an Éireann. An dtiocfadh leat feabhsú níos fearr a dhéanamh le Manchain Aontaithe? So cad é an, cad é an difear nó cad é a d'athrófá? Le Manchain Aontaithe? Bhuel, dhiúltaigh mé Mats Hummels ná Sergio Ramos don chúl. Agus cad é, cad mhéad a bheadh sásta ag. Do Mats Hummels thart fá 30 nó 35 agus do Ramos 40. Agus i do bharúil, Mícheál, an bhfuil sin saor nó daor? Saor. Saor. Agus cé, cé a roghnófá féin dá mbeadh cead do cheann agat duine ar bith a phiocadh ar domhan? Piqué. Agus cad mhéad a thabharfá dó? 13 milliún. 13 milliún? An bhfuil 13 milliún punt agat? Níl. Dá mbeadh 13 milliún punt agat, cad é a dhéanfá? Níl fhios agat? Bhfuil fhios agat cé, bhuel tá fhios agam go gcaithfeá é ar imreoir peile. Cad é a dhéanfá féin? Ceannófá teach mór agus rachfá go dtí an Astráil? Aha. Agus an ndéanfá bolg le grian? Bíonn sibh luí faoin ghrian agus. Am mórán so ba mhaith leat do scíth a ligean? Yeah, ligint do scíth. Agus so 52 nó 50 ar 46, 62 nó 63, Cathal, cad é a rinne tú le do shaol, ag amharc siar. Agus ar bhain sibh rud ar bith? Nó an bhfuil sé díreach mar atá anois? Iontach olc. Níl? So ar bhain sibh Sraith na hÉireann? Níor bhain? An raibh tú i do chaptaen nó? Cúlbáire, iontach maith. An bhfaca sibh ag imirt, an bhfaca sibh Cathal ag imirt riamh? Ní fhaca, chonaic tú féin, an raibh sé go maith? Yeah, bhí sé go maith. Agus cad é eile ba mhaith leat a dhéanamh amach anseo? Ar mhaith leat dul go dtí an ollscoil, Ciarán? Agus cad é ba mhaith leat a dhéanamh? Gaeilge ar ndóigh agus cad é? Spórt? So ar mhaith leat bheith i do mhúinteoir spóirt? Bhuel, ba mhaith liom like KKSA a dhéanamh as corpoideachas agus ag like dul chuig ollscoil do chorpoideachas agus sin na rudaí a bheidh ag an bpolaitiú. Aha, iontach maith, so bheadh na cáilíochtaí agat le bheith i do bhainisteoir agus cad é ba mhaith leat féin a dhéanamh? An bhfeicfidh sibh na hábhair chéanna? Ah, chor ar bith. Ah, difriúil. So, cad é ba mhaith leat féin a dhéanamh, Mícheál, ar an ollscoil? Iontach maith, mar an gcéanna, beidh sibh uilig sa rang céanna. Cathal, ar smaoinigh tú chun tosaigh? An bhfuil fhios agat cad é ba mhaith leat a dhéanamh? Teicneolaíocht. Teicneolaíocht an eolais le. le ríomhairí nó teicneolaíocht nuair a dhéanann tú rudaí? Agus ar ar an ndearna sibh rud ar bith an bhliain seo i dteicneolaíocht? Cad é? Study Hall Game agus ar chríochnaigh sibh é go fóill? So tá sibh ag dearadh rudaí ar nós scríobh amach páipéir nó rudaí, ag déanamh píosa beag taighde. Yeah. Agus cén teanga ba mhaith leat a dhéanamh don GCSE, Cathal? An bhfuil suim agat sa Fhraincis? Níl. Mícheál, an bhfuil suim agat féin sa Fhraincis? Níl. An bhfuil suim agat sa Fhraincis? Is maith liom é. Is maith leat é. An ndéanfaidh tú é don GCSE fosta? B'fhéidir. Ach, yeah. Agus cén uair a bhfuil tú ag déanamh GCSE in Gaeilge? GCSE Gaeilge? As in Irish and Gaeilge. Tá muid ag déanamh an seo an bhliain seo agus ansin an bhliain seo chugainn. Cuid de fosta. Cad faoi ríomhaireacht. An ndéanann sibh GCSE ar ríomhaireacht? Yeah. So cad é mar a oibríonn sin, Callum? Tuigim like database Package Travels? An bhfuil suim agaibh ann? Tá. An bhfuil sé an bhfuil sé go maith? Yeah, agus ar thosaigh sibh ar an obair chúrsa go fóill? Thosaigh muid just ag déanamh database mar sin. Just leis an like é a chleachtadh agus ansin tá muid tá muid ag dul a dhéanamh tús Cuir tús leis mar is ceart. Agus cad é an rud is fearr faoi bhliain 9 thar bliain 8? An bhfuil mórán difear idir bliain 8 agus bliain 9? Níos mó ábhar. Bhuel, cad é an. Ní raibh ní raibh ríomhairí againn agus caithfidh muid déanamh GCSE. So beidh dhá GCSE agat roimh bliain roimh bliain 10. Yeah. An bhfuil sin, mbeidh sin ag cairde ar bith de bhur gcuid? I scoil ar bith eile? Beidh. No. Daoine atá ag dul don Ghaeilge? Ní bheidh beirt acu ag duine ar bith? No. So cé go bhfuil sibh iontach cliste? No, tagann mór ag duine ar bith, níl duine ar bith ag dul a rá. Kieran, inis domh scéal grinn. Tá tú ar an spota anois, tá tú faoin spota sholas. Níl scéal grinn agam. Níl scéal grinn ar bith agat? Mícheál, rud ar bith a tharla duit a bhí greannmhar? No. Eoin, rud ar bith a tharla duit? Bhuel, dúirt mé scéal grinn ag an tús. Aha. An mbeadh an dara ceann agat? Ní bheadh. Cathal? No. Eoin, cad é an áit is fearr leat ar an domhan? Cad é? Ó, gabh mo leithscéal, Cad é an áit is fearr leat ar an domhan? An Spáinn. An Spáinn. Cad é atá maith faoin Spáinn? Tá an ghrian i gcónaí ag spalpadh. Aha. Bíonn an ghrian i gcónaí ag spalpadh anuas. Yeah. Agus an gcuireann tú dath ar do chraiceann? Cuireann sé dath donn. Aha. Iontach maith. Agus an aontaíonn tú leis an sin an áit is fearr leat? Ní aontaím. Cad chuige nár roghnaigh tú Spáinnis mar sin, Kieran, más Mar an Spáinn an áit is fearr leat? Ní mar tá daoine Gaeilgeoir so. Is Gaeilgeoir? Yeah. So that's where they. So bhí sé simplí an teanga a roghnú. Agus tú féin Eoin? Cén áit is fearr? Miami. Miami? An raibh tú riamh ann? Ní raibh. Ní raibh? An rachaidh tú ann? Bhuel, almost like ar tá mé i mo bhainisteoir agus tá mé ag socrú síos. I ndiaidh duit bheith i do bhainisteoir? Tá mé ag dul a bogadh go dtí Miami Francis. Tá mé ag dul é Síleann tú go mbeidh mbeidh David Beckham go fóill ann nuair a bheidh aois mhór agat? Seans go mbeidh sé thart fá 90 nó 100 nó rud éigin mar sin. Tá an-airgead aige ag coinne dul so. So cén an t-airgead ag dul é? Seans go mbeidh sé ina robot nó rud éigin. Agus Mícheál, cén áit is fearr leat taobh amuigh de Choláiste Lú? Magaluf. Magaluf, an raibh tú riamh ann? Ní raibh ach like cé go raibh an like like siúl Agus an raibh duine ar bith a bhfuil aithne agat orthu riamh? No. Ní raibh. Cathal, cén áit is fearr leat? Cén áit? An Phortaingéil, an raibh tú ann? Cén áit ina raibh tú? Agus ar thaitin sé leat? Ar fhoghlaim tú teanga na háite? Focal ar bith? Nó an bhfuil Spáinnis ar bith agat? Tá, cad é atá agat? Cúpla focal? Iontach maith, cén áit ar fhoghlaim tú sin? Ar scoil? Iontach maith. An soccer and football. Ar fheabhas? An bhfuil Mr Young ag teagasc Spáinnise daoibh? An bhí sílim an bhliain caite bhí tú ag rá cúpla focal le teangacha difriúil. Iontach maith. Agus ar fhoghlaim sibh teanga ar bith nua an bhliain seo? Rud ar bith suimiúil? Taiwan. Taiwan. Taiwanese, yeah. So an bhfuil sé cosúil le Sínis? Mar tá like nach bhfuil an Sínis tá Taiwanese traditional. Aha, traidisiúnta. Yeah, agus tá an Sínis. Simplified, iontach maith. Agus an cuimhin leat focal ar bith sa tSínis a d'fhoghlaim sibh, sa tSínis traidisiúnta? Agus rinne muid cúpla focal anuraidh. Yeah, rinne siad like a na a. Ní hao? Ní hao. Ah, right, mar sin. Ah, sin iontach maith. Bhí an tig leat dul béal dorais agus insint do na gasúir teacht isteach. Ah, cén rang atá agat anois, Ciarán? Ceol. Ceol? An maith leat ceol? An seinneann tú uirlis ar bith? Ní sheinnim. An bhfuil tusa maith ar an bhanjo? Feadóg? Rud ar bith? No? Mbíonn tusa ag seinm ar an guitar rud ar bith? Ní bhíonn. Ar chor ar bith? No. Agus ar mhaith leat bheith ábalta rud ar bith a sheinm? Níl, an bhfuil siad taobh amuigh? No, tá maith go leor. Cad é ba mhaith leat na drumaí a dhéanamh? Bheith ábalta na drumaí a sheinm agus cá bhfuil sé ba mhaith leat bheith ábalta a sheinm? Guitar? Aha. An ar an ar thosaigh tú ag ag imirt or ag seinm guitar riamh? Yeah? So tá tá tú maith air nó cad é? Maith go leor. Inis dúinn faoi do bhunscoil, Ciarán. Bhí sé suite ar Bhóthar Bhóthar na Sionainne. Agus cén t-ainm a bhí air? Bunscoil Phobal Feirste. Pobalscoil or Bunscoil Phobal Feirste? Iontach maith. Agus cad é an rud is fearr faoin mbunscoil? Bhí sé tugtha don spórt. Aha, bhí, bhí gach duine tugtha don spórt agus ansin an rud is fearr faoi. Yeah. Bhí cailíní ann, so sin difear ollmhór idir an scoil seo agus do bhunscoil agus an rud, dea-rud nó drochrud sin. Bhuel, bheadh like cosúil an droch-mar ná siad do chailíní seo. Agus an bhí like caint like rang bheadh tú ag So cuirfidh siad ar strae tú, ní bheidh ábalta díriú isteach ar do chuid oibre, an aontaíonn tú leis, Cathal? An raibh siad sa bhunscoil chéanna? No, cén bhunscoil ina raibh tú féin? Gaelscoil na Móna, agus cad é an rud is fearr faoin Ghaelscoil sin? An mbíonn siad tugtha don spórt ansin? Ní bhíonn? Nó tugtha don Ghaeilge amháin? Aha. Mícheál, cén bhunscoil? An bhunscoil chéanna agus cad é an rud is fearr faoin bhunscoil i do bharúil? Cara múinteoir ag foghlaim mata dom. Aha, so bhí sé ag teagasc mata duit? An bhfuil tú maith ag mata? Tá tú maith go leor anois. Agus cad é an difear is mó idir an bhunscoil agus an scoil seo? Bhí 3 ábhar agus an bhunscoil. 3 ábhar? 3 ábhar amháin? Ní dhearna sibh rud ar bith eile? 4 ábhar. Mar bhí Core Business, Béarla, Mata agus Gaeilge ach anois tá like 3 déag nó 4 déag. So cad iad na hábhair a dhéanann sibh anseo? Ceol, Ceol, ealaín agus cúrsaí bitheolaíocht, eolaíocht. Physic? Yeah. Ceimic? Gaeilge, Béarla, Mata. Iománaíocht. Iománaíocht. Eacnamaíocht bhaile? Agus ar an bhfuil sibh ag cócaireacht? Cad é a rinne sibh i mbliana? Cathal. Rinne muid sandwich agus cupán tae. Rinne tú cupán tae? An raibh fhios agat an dóigh le cupán tae a dhéanamh? Cad é mar a dhéanann tú cupán tae? Cuireann tú bainne isteach sa chupán agus cuireann tú más mhaith leat siúcra isteach sa chupán agus caithfidh tú uisce a dhéanamh te. A dhéanamh te? Cad é mar a dhéanann tú sin? Cén cineál uirlis a úsáideann tú? Citeal. Agus cad é a tharlaíonn ina dhiaidh sin? Cuireann tú tae sin isteach agus tá Mála tae? Mála tae, yeah. Cuireann tú sin isteach agus Sciopann tú é. Amach? Yeah. Déanann tú é a mheascadh, glanann tú amach agus an fearr leat tae nó caife? Tae. Cé acu is fearr leat? Tae. Mícheál? Tae. Agus an raibh fhios agat an dóigh le ceapaire a dhéanamh roimhe sin, Mícheál? Bhí. Agus cad é a chuir tú isteach sa cheapaire? Ham. Chuir tú liamhás isteach. An maith leat liamhás? Yeah. An maith leat aon liamhás? Yeah. An raibh sibh ábalta sicín a chur isteach fosta? Ní raibh. So díreach liamhás amháin. Agus cáis fosta ar fheabhas. Agus an bhí tae agaibh fosta? Agus an bhfuil suim agaibh in an iomaíocht bhaile? An fearr leat an chócaireacht nó an teoiric? Cócaireacht. Agus cad é eile a dhéanann sibh in ag an iomaíocht bhaile? Scamhóga. Victoria scones. Agus cad é a rinne sibh anuraidh? Rinne muid pizza. Pizza. Agus rinne muid fruit bowl. Torthaí, bhuel, agus torthaí. Nollaig. Oh yeah, tá mé. Sin robot eile ag caint. Agus so bhí sibh ag insint faoi go mbíonn sibh ag cócaireacht thart fán bhaile fosta. An mbíonn sibh go fóill? Bhí tusa ag rá go ndéanann tú an folúsghlanadh sa teach. Sin Jack. Ní dhéanann tusa, déanann tú féin folúsghlanadh fosta. Déanann tú do leaba, cóiríonn tú an leaba agus an gcóiríonn tusa an leaba fosta? Bíonn sé ag déanamh an leaba agus tá mé féin ag déanamh ar sin. Ah, so cé agaibh is fearr ag glanadh? Mise. Mise, anois. Sílim go mbíonn sibh iomaíoch in achan rud. An dtuigeann sibh comórtas, bíonn comórtas, an mbíonn? Yeah, sure féin níos mó Cé tá ag baint sraith na merit i mbliana? Tusa? Cén merits atá agat? Bhfuil fhios agat, Mícheál? Sé, an bhfuil demerits ag duine ar bith? Níl demerit, maith thú, an bhfuil demerit agat? Mícheál, ceann ar bith? Cén demerit? Dhá cheann, cad chuige a bhfuair tú demerit? Ní dhearna tú d'obair bhaile, ansin díomá. Do pheann? Agus fuair tú demerit? Nach raibh tú ábalta ceann a fháil ar iasacht ó Mhícheál nó ón Bhí sé rómhall. Bhí fhios ag an múinteoir agus ní raibh tú ábalta, ní raibh tú ábalta peann a fháil luath go leor. An bhfuair tú demerit riamh, Eoin? Cén fáth? Ceann amháin do amhrán agus an ceann eile ag rith in Agus ar thug mise duit é? Ar thug? Is cuimhin liom sin. An bhfuair tusa ceann ar bith riamh? Fuair mise ceann. Cén fáth? Bhí tusa ar do bhinse, nach raibh? Yeah. Ag tús na bliana. Agus ansin ní bhfuair tú ceann ar bith. So cad chuige a bhfuair tú na demerits? Obair bhaile ag rith sa Dorcha. Dorcha. Mar tusa bhfuil mí anuraidh? Cúig cheann. Ach déarfainn go bhfuair siad neart merits. Bhí ceann do Mhícheál, dhá phointe. Dhá phointe, so tá sin níos measa. Ar an drochuair. Ach cé mhéad merits a fuair tú anuraidh? 38. 41. 41, so bhain tú anuraidh agus cé a bhainfidh i mbliana? Deacair dul a rá. Sílim go Michael Higney, fuair seisean cuid mhór. Sílim go like he was gear níos mó merits. Sílim go raibh sé níos mó merits. So is maith leat gach cineál merit. Agus Micheál, cé mhéad merits a fuair tú anuraidh? 14. An raibh merits agat i do iarscoil? Nó an bhfuil difear idir an scoil seo agus do iarscoil? Cén difear is mó? Difear ar bith? Tá seo ann. Yeah, that's okay, thank you. Okay, boys, ar aghaidh libh. Ar aghaidh libh, slán a rá le duine ar bith. Right? Slán a rá le Agus ar an duine ar bith eile Ar mhaith leat tusa a rá féin, PJ, tú féin a chur in aithne? Ah, rudaí, bhuel a rá leis na mílte, na milliúin atá amuigh ansin ag amharc ort. Yeah. Agus an imríonn tú peil do fhoireann ar bith? Ah, so tá níos mó suime agat i sacar ná sa pheil Ghaelach. Agus cén fhoireann a imríonn tú dó? Ormeau agus an bhfuil sé maith? Maith go leor, an mbaineann sé mórán comórtas? Mórán. Ar Ruairí. Ruairí, an imríonn tusa ból uisce? Am níos mó. Ba bhreá leat. Cad chuige ar stop tú? So, ní raibh an t-am agat. An mbíonn an t-am agat sacar a imirt? Nó dá gcuirfeadh sé thig leat stop a chur leis mar tá an staidéar níos tábhachtaí. Cad é an rud is tábhachtaí duit, Ruairí? Staidéar nó taithí aimsire? Meascán den bheirt. So, cothromaíocht. Nó yeah, cuireann sé isteach ort. Ruairí, cá bhfuil tú? Agus an bhfuil mórán paisean ort fá ansin? An bhfuil saol sóisialta maith? Cad é fá cheantar s'agat cá bhfuil tusa ó? Cad a bhfágann sé taisteal ón iarthar amach? Agus an bhfuil tú mar an gcéanna duit? So cad a bhfaigheann sé siúl ar scoil? 30 bomaite, níl sin an-olc go leor. Agus PJ, cad é ba mhaith leat a dhéanamh nuair a imíonn tú ón scoil? Tá an treoir. Yeah. Ah, so bunscolaíocht nó meánscolaíocht? Ar mhaith leat féin a bheith i do mhúinteoir fosta, Ruairí? Tá sé doiligh a rá, níl tú faoi bhrú go fóill ag smaoineamh ar shlí bheatha. Agus cén ollscoil a bhfuil tú ag smaoineamh faoi? Uladh nó an Deisceart agus Ar cén ollscoil? Bhí mé ag amharc ar Ollscoil Uladh i nGaillimh agus bhí mé ag amharc ar Ollscoil Uladh i mBéal Feirste. Yeah. So ar mhaith leat fanacht sa bhaile? Buntáistí agus míbhuntáistí. Ag baint leis an dá rud. Yeah. Ar mhaith leat féin fanacht sa bhaile, PJ? Níl ann thar lear. Aha. Níor mhaith leat dul thar lear? No. Aha. Le Gaeilge a dhéanamh? Ar fheabhas. Staidéar bainistíochta. Sin gur sin muid anois. Go raibh míle maith agaibh. An bhfuil sibh ann? Go raibh míle maith agaibh. Táimid Ag bogadh inniu ó Bhéal Feirste go Corcaigh. Go raibh míle maith agaibh agus slán. Dia dhaoibh, Pobal Choláiste Cholmáin, an bhfuil sibh réidh? Níl a fhios agam conas é a dhéanamh. Ah, lads, éist! Tá sibh beo anois, an gcloiseann tú mé? Kelly? Ok, fan. Tá súil agam go bhfuil sé ag teacht anois. Yeah, tá sé foirfe. Beo anois. Cá bhfuil mo fón? An bhfuil sé thíos ansan? Cá bhfuil mo fón? An bhfuil sé ansan? Yeah, tabhair dom é ansan. Gabh mo leithscéal. Gach éinne. Right, 10 a chlog, so go chóir go mbeadh muid ag tosnú, why isn't it working? An gcloiseann tú mé? Ba chóir go mbeadh sé on right. Yeah, hi Kelly. Hiya. Oh. Tá sé beo anois. Ok, cén fáth nach bhfuil muid in ann tú a chlos? Nílimid in ann tú a chlos, fan soicind. Cá sé sin? Tá tá tú beo anyway, tá tú beo. Fadhb againn. Dean, will it will it agat cad tá ag tarlú? Have you any idea? Conas an sound a chur ar siúl? We can't hear them anois. Yeah, díreach é. Faigh na speakers ansan. Hello. Hi, Conas tánn tú? Yeah, tá fadhb againn anseo, nílim in ann in ann tú a chloisint in aon chor. Okay. You know, fiú an bhuille den um, den ghlaoch. Yeah. Ó, an bhfuil? Yeah. Yeah. Tá seo Ah, sure, let me go, so. Okay. Go raibh míle maith. Okay. Okay, táimid le clos, táimid le cloisint ar an gceamara anois, so abraigí hello le gach éinne. Hello. Hello. Níos beomhar ná sin, abraigí hello. Hi, lads. Okay. So tá Brendan, éist. Tá Brenda díreach chun muidne a chur in iúl do gach éinne. Brenda's just after introducing us to gach éinne. So, um, tá mise chun muid féin a chur in iúl chomh maith now anois. Uh, lads, is muidne um, Pobalscoil Naomh Colman i Mainistir na Corann i gCorcaigh, so you can cheer for Corcaigh there, I suppose. Agus um, Seo iad mo rangsa, rang an Idirbhliain. Is mise Niamh Ní Chonaill agus tá roinnt daltaí againn anseo chomh maith ón Ghaelbhratach. Agus táimid ag déanamh iarracht, sár-iarracht inniu, we're kind of making a big effort inniu mar níl an rang ar fad líofa. Not everybody in the class is líofa, an bhfuil? Tá, níl. Tá, tá cúpla focal againn. So we have our cúpla focal, so táimid chun iarracht a dhéanamh labhairt inniu agus táimid ag labhairt ar dhamhsa. Now, ní Bhíomar saghas amhrasach mar gheall ar an damhsa, we were a bit iffy about picking the topic of damhsa, nach raibh? Bhí, yeah. So, mar is féidir leat a fheiceáil, tá an-chuid buachaillí againn anseo, as you can see tá a lán buachaillí againn sa seomra. Agus is dócha, níl mórán suim ag na buachaillí seo ins an damhsa, I suppose a lot of these lads don't have a big massive interest in dancing. Ach dheineamar iarracht, we made an effort. So an rud a dheineamar ná, what we did was, roghnaigh gach grúpa, chuir mé na daltaí ar fad i ngrúpaí de triúr nó ceathrar, and every group picked, roghnaigh gach grúpa saghas topaic nó stíl damhsa. So roghnaigh an grúpa seo ballet, flamenco dancing an ea, rince hip hop, rince Gaelach an ea? Ballroom dancing, rince ballroom, James, tango, rince sean-nós agus Aladdin sa cór, rince briste. So, dheineamar an-chuid oibre chun ullmhú don chomhrá seo mar nach raibh mórán Gaeilge againn. So we made a massive effort so Éistigí linn, tá saghas scripteanna ag na buachaillí but ní bheidh siad ag gabháil don script don rud ar fad. So they have script, they have you know bullet points agus mar sin, you know, just focail nach mbeadh ar eolas acu, you know, mar gheall ar rince tango nó rince flamenco. So they have a couple of things in front of them ach níl siad chun a bheith ag léamh as na scripteanna. You're not going to be reading from the scripts. Sure you're not? No. Very convincing. Right. Leanfaimid ar aghaidh so táim chun mo ghrúpaí a chur in iúl daoibh. I'm going to introduce each of my groups so agus táim chun tosnú leis an ngrúpa seo in bhur gcúl. I'm going to start with the grúpaí in aice liom. So seo iad Dean, Chloe, Seán agus Chris agus tá siad chun labhairt ar, bhuel, inis dom? Ballet. So, cuir bhur ngrúpa in iúl dom. Tell me cé hiad, cé sibhse, who are you? So. Right, um, tá ár ngrúpa ag déanamh ballet agus Beidh Seán an bainisteoir agus míbhuntáistí agus beidh Dean. So, beidh sé ag déanamh na buntáistí agus na míbhuntáistí. Agus míbhuntáistí. Yeah. Agus beidh Dean ar general ballet. Yeah. Agus. So ballet go ginearálta, the general ballet. Yeah, go maith. Agus beidh Chloe general ballet freisin. Go maith, okay. So, right, cé atá chun tosnú? Oh yeah, agus beidh mé ag caint ar an stair. Ar stair an ballet. Right, so, does anybody know anything about stair an ballet? Does anybody know anything about ballet? Like an bhfuil fhios agat? No, níl mórán ar eolas againn. We don't know much. So, táimid chun éisteacht go géar, we're going to listen carefully to the lads ag caint faoi ar ballet. Alright? Éistigí leo, so, right, ar aghaidh libh. Alright, um, thosaigh ballet san Iodáil ar ar san cúig aois aos So in the cúigiú haois, in the what? Cúigiú cúigiú haois déag. Oh, in the fifteenth century, ah, an cúigiú haois déag, go maith. Agus agus bhí sé rince corrlach. So, performance dance, yeah? Okay, go maith. So, rince cur i láthair ins an cúigiú haois déag, in the fifteenth century, and cén tír eile, what country did you hear there, because I know bhí sibh go léir ag éisteacht. Brilliant, what country, cén tír? Come on, éist. No, not Russia. Lisa? Chris? An Iodáil. An Iodáil, Italy. Right, éistigí leo. Come on. Um, anois, san séú haois déag, thóg Catherine de Medici an rince go dtí an Fhrainc. Ok, so thaistil an rince ón Iodáil, so ballet moved from Italy go dtí an Fhrainc. Raibh sé sin ar, yeah, to France. Raibh sé, an raibh sé sin ar eolas agaibh? Did you know that? No. Bhí sé sin ar, well, yeah. So tá sé déanamh an ballet, so. Ok, right, éisteoimid leis níos mó ar a chéile. Agus ansin thóg Igor Stravinsky an rince go dtí an Rúis. Agus thóg sé é go dtí an Rúis. Cá bhfuil an Rúis? Russia, yeah, go maith. So, you know, anois nuair a cuimhní, or cuimhnímid ar um, rince ballet, when we think about ballet, straight away, díreach, you know, cuimhníonn tú ar Russia, nach gcuimhníonn? You, you think about Russia. No? Cad é, Chloe? Nach Chloe, Niamh, brother. Cén tír, what country? What, what do you think of? Cén tír a cheapann tú? Hmm? More Italy? Really? In order? And that's not just after hearing Cad fáth atá sé Chris. That's not just after hearing that Chris is just after telling us. You'd normally think of Russia, is it? No, I wouldn't think it'd be in Russia. You wouldn't? Okay, right, fair enough. Right, not right? No. Sin é. Sin é tá mé like stair an bhaile. So that we've got a kind of a rud beag, ginearálta, general thing on stair an bhaile. Is sin alright? Okay, right, hand right, so, Seán. Seo iad na buntáistí agus seo iad na míbhuntáistí ar ballet. Na buntáistí agus na míbhuntáistí. Cad is buntáistí ann? Anybody? Yeah? Buntáistí? Advantages and disadvantages of ballet. Okay, so straight away táimid ag cuimhneamh ar na ar na buntáistí agus na míbhuntáistí. Straight away we're thinking about what you would think the buntáistí are. But cad iad anyway? Come on Seán, lean ar aghaidh, tell us. Uisce, oh yeah, uisce a mbeidh éad, cabhróidh sé tú a ghlacadh. Abair é sin arís. Cén ceann? So, coimeádann sé tú aclaíoch. It keeps you what? Keeps you fit, yeah. I mean, ní fheiceann tú riamh rinceoir or damhsóir ballerina a bhfuil ramhar. Do you ever really see a tap ballet dancer? No, you don't. So, tá, táid aclaíoch. They are fit. Nach bhfuil? Tá? Think so, yeah. Okay, go on, lean ar aghaidh. Cabhróidh sé leat teacht níos sóisialta. Nach sóisialta, níos solúbtha. Solúbtha. Cad faoi solúbtha? What does that mean? Tá sé sin ag roinnt díobh. You've got in some of your. Flexible. Flexible, yeah. So, I mean, tá na ballerinas, tá in ann nach mór gach rud a dhéanamh lena corp. You know, They can bend in ways that you shouldn't be able to bend. Tá an-solúbtha. Nach bhfuil? No? Tá roinnt go maith. Cabhróidh sé leat ar bith Cabhraíonn sé leat a bheith cothrom. Cothrom. So, a bheith cothrom, you know, you can balance. Tugann sé cothromaíocht duit, it gives you balance. Yeah. Déanann sé, you know, tá suas ar a mbarraicíní an t-am ar fad, they're up on their what? Ar their bharraicíní, daoine on work. Yeah, they're up on their toes an t-am ar fad agus ní thiteann siad, they don't fall, tá go breá. So, right, yeah, is that right, so Sean? She's the no disadvantages. So, cad iad na disadvantages? Cad is disadvantages as Gaeilge? Míbhuntáistí. Míbhuntáistí, an ea? Is féidir leat tú féin a ghortú, go háirithe do bharraicíní. Beidh sibh air sin, yeah. Tá sé deacair. So bí cad faoi do bharraicíní, cad fúthu? What about your toes? Is féidir leat tú féin a ghortú. Yeah, you can hurt yourself. Cosúil le aon spórt nó aon chaitheamh aimsire, yeah? Tá sé an-deas. It's very nice. Yeah, tá. Do you know tá sé, right? Lean ar aghaidh so, cad eile atá agaibh? Right, team? An bhfaca tú ar an ballerina gach Aoine? An bhfaca tú ballerina gach Aoine, is it? Did you see a ballerina every Friday? No. Gach oíche. Do you see ballerinas every night? An ea? Ar an teilifís. Ar an teilifís. I suppose, I don't know lads, cá bhfaca sibh ballerina? Where do you see ballerinas? Scannán. Cén, alright, come on. Éist now, where do you see ballerinas? In scannáin. In movies. Cén saghas scannán? Aon cheann ag teacht chun cinn, anybody, anyone's? Ok, yeah, táid, yeah, go háirithe bíonn siad dírithe ar chailíní, they're kind of aimed at girls, dírithe ar chailíní, hmm? Dubh Swan, what's Dubh Swan lads? Black Swan. Black Swan, yeah. So táid le feiscint in the Black Swan, yeah, cad eile? What else? Aon rud eile? The Nutcracker, all of those, all the scannáin mar sin, yeah, táid le feiscint ansan. Angelina Ballerina, yeah, an clár sin. Yeah, look, an é sin an clár is fearr leat? Is that your favourite programme ar an teilifís? Yeah, ceapaim é sin, yeah, I'll talk that alright. Tá cuma ballerina ort James really i ndáiríre. I know, I look quick, tá mé in ann bogadh ón áit sin go an áit seo go han-tapaidh. So lads, cífidh sibh, cífidh sibh brón orainn. Sin an glór le haghaidh an bell, le haghaidh an chéad rang eile ach nílimid ag bogadh, táimid ag fanúint anseo so brón orainn faoi sin. So yeah, táimid in ann é a feiscint or é a fheiscint anseo go bhfuil saghas delay ar an gceamara so tuigimid é sin so we understand that má táimid ag labhairt saghas an-tapaidh so brón orainn faoi sin. Right. Aon rud eile le rá agaibh? Anything else ar an ballet? Níl? Okay, dhein sibh an-jab, an-jab, fair play to you. Like, ní dóigh liom go bhfuil mórán suim agaibh i ballet, I don't think you have a big interest in ballet. No, okay. But dhein sibh, dhein sibh iarracht. Yeah, bhí an that's fine, bhí sé sin go maith but we'll definitely save that for lá éigin eile. Right, leanfaimid ar aghaidh so, agus cé hiad an grúpa a dhein hip hop? Cé a dhein hip hop? Right lads, inis dúinn faoi hip hop, tell us about hip hop. Beidh mé ag caint ar. Amach os ard now. Amach os ard, out loud. Beidh mé ag caint ar an stair sa rince hip hop. Tagraíonn rince hip hop ar stileanna rince sráid d'aon príomha hip hop nó ceol a tháinig chun cinn mar chuid de chultúr hip hop. Cuimsíonn sé raon leathan stileanna príomha a briseadh glansáil agus popping a croíadh in 1970 sa Bronx agus. 1970. Bhfuil slí eile againn chun é sin a rá? Do we know how to say dátaí as Gaeilge? We do. 19 as Gaeilge. 19 1970. Yeah, go maith. See, tá sé agaibh, úsáid agaibh an Ghaeilge, tá sé agaibh. sa Bronx agus rinne tóir ag criúnna rince sna Stáit céanna. Sna Stáit Aontaithe. But where are they? The Stáit Aontaithe. United States. United States, yeah, America, yeah. Maith sibh, yeah. Stileanna eile a tháinig ina dhiaidh sin ó LA agus California. Okay, go maith. So, luaigh tú rudaí ansan mar gheall ar, like, ar dúirt tú rudaí mar gheall ar bhopping? Can you say that? Or popping? Or sin rud eile, rud éigin ann? Yeah, popping. Okay, cad is popping ann? Like when Okay, déan iarracht é, you can, is féidir leat an Béarla a úsáid, déan iarracht, just make an effort. When there's So, we'll say, cuireann tú cosc ar do chorp a bhogadh, but bíonn tú in ann do lámha a bhogadh. You stop your body movement, you move your arms kind of thing, you know? Okay, come on, right? So, an raibh sé sin ar eolas agat roimhe seo? Did you know that before this? Or is it díreach ón taighde? Just own research, ón taighde, an ea? Right. Lean ar aghaidh so, an chéad duine eile so, lean ar aghaidh. Ar aghaidh. Beyonce agus Dr. I. Cad a dúirt tú ansan mar gheall ar Beyonce? Tá sí damhsóir hip hop. Damhsóir. Sí damhsóir or rinceoir? Yeah, bheadh sin níos fearr, yeah. Come on. Okay, go on, right. Níl mé san damhsóirí hip hop this range ach tá cúpla duine níos Tá cúpla what? Just níl méid damhsóirí hip hop ann. So níl mórán rinceoirí hip hop ar eolas againn. So we don't know many hip hop dancers, right? Yeah, I suppose well, possibly rinceoirí hip hop. Do we know anybody a dhéanann é? Yeah, cén clár a bhfuil sé sin? What program is it? Got to Dance. And what dance group, cén grúpa damhsa atá? Diversity. So, yeah, tá aithne againn air siúd. Um, and his program, an clár atá á dhéanamh aige. So, yeah, I suppose is rinceoir hip hop é siúd, or é siúd. Okay, go on, and right? Sinéad? So, cad a raibh tú ag labhairt mar gheall air ansan? What were we talking about? Um, rinceoirí cáiliúla. So, daoine cáiliúla le hip hop. Ok. Cad faoi, ag smaoineamh anois ar hip hop go ginearálta, cad faoi mórán, or an bhfuil aon duine éigin eile i do ghrúpa? B'fhéidir go maith, an ea? Bhfuil tusa ag labhairt go maith? Are you with an grúpa sin? Yeah. Okay. Right, níl, I don't want to take anything atá ullmhaithe agat, so I don't want my, just let you lean ar aghaidh anois. Um, Seán, one of the mysteries. Aclaíocht Yeah. I damhsa hip hop. Ag traenáil lán. So bíonn a lán traenála ag teastáil. So you have to do a lot of training chun a bheith go maith ag damhsa hip hop. Yeah, agus cosúil le ballet, tá, you know, rud beag um, aclaíocht ag teastáil chomh maith. You need to be fit as well, don't you? Yeah. So an bhfuil é sin, an bhfuil é sin rud comónta? Is that something common between all of the things? Yeah. So even rince Gaelach, even rince sean-nós, tango agus gach rud mar sin, Caithfidh tú a bheith aclaíoch. You have to be fit. An bhfuil an ceart agam? An bhfuil an ceart agam? Tá. Tá. Yeah, okay. Right, go on lean ar aghaidh then. Le traenáil comes flexibility. Flexibility, we had that already. Flexibility? Yeah. Go on, bhí sé agat Nevin? Solúbthacht, yeah. Maith. An rince hip hop solúbtha. Caithfidh siad a bheith solúbtha, so yeah, okay, come on. Go hard. I'd say tá siad ag iarraidh muid a chloisint, they're trying to hear us, so caithfidh a bheith i bhfad níos airde. An obair damhsa Proifisiúnta? Proifisiúnta. So getting professional dance work, is it? Yeah. So okay, cad tá le déanamh, what do you have to do? I suppose go bhfuil ort a bheith go maith, you have to be good first of all. Yeah. I mean, níl tú chun job a fháil nó post a fháil más rinceoir lag thú, you're not going to get a job as a professional dancer if you're a weak dancer, are you? No. Okay. So, aon rud eile? Níl? Okay, maith sibh, rinne an-job ansan. Like, ní raibh mórán eolas agaibh ar rince hip hop. You didn't know much of rince hip hop, did you? No? So, an bhfuil sibh tar éis rud éigin nua a fhoghlaim? Are you after learning something new? Tá. Tá? Ok, go maith. Tá muidne in ann muid féin a fheiceáil ansan, tá clár bán againn agus tá an scáileán curtha ar siúl againn. So, címid anois go bhfuil delay ar am agus tá, hmm? 35 what? Seconds of delay. Conas go bhfuil sé sin ar eolas agat? How do you know that? Right, so táimid tar éis, táimid tar éis scrúdú beag a dhéanamh anseo. Dhein Dean scrúdú beag ar an delay atá againn ar an gceamara agus tá thart ar 35 soicind againn mar delay. Chuir Dean a lámh suas ansan agus thosaigh sé ag comhaireamh go dtí 35 soicind go dtí go raibh sé in ann éinne a fheiceáil arís. So, tá brón orainn faoi seo, níl an idirlíon rómhaith ar an laptop anois ach leanfaimid ar aghaidh anois yeah, right, go raibh maith agat Dean. Right, lads, so leanfaimid ar aghaidh, so cén grúpa a dhein damhsa flamenco? Ah, crap, right, lean ar aghaidh, so, so, um, inis dom faoi do ghrúpa, um, Seán, tell me who, or not Seán, David, tell me who's in your group, or tell me gach rud. Nevin agus Anthony, go maith. So, tá ár grúpa ag déanamh flamenco, an ea? Maith thú, Sarah, Sarah Gilder, okay? Go maith. Níl mórán Gaeilge ag an leaid seo ach tá sé ag déanamh sár-iarracht. So, this fella doesn't have a lot of Gaeilge, but he's making a massive effort to know chun páirt a ghlacadh ins an rang. He's making a massive effort to take part in the class. Agus tá an-chuid daltaí eile sa rang seo ag déanamh an rud céanna, so molaim sibh as sin, you're being praised massively for that agus tá súil agam go dtuigfidh gach éinne eile atá ag féachaint ar seo gur sin rud iontach, like everybody understands that that's a massive thing and it's a fabulous thing for you to have done, so maith thú. So inis dom so faoi do ghrúpa, who is talking about what? Beidh Neven ag caint ar an stair. Beidh Neven ag caint ar an stair. Ok, so cad is stair ann, lads? History. History. Maith, ok. Alright. Is flamenco foirm ealaíne Spáinnis déanta suas de thrí chuid, cén ghiotár, iománaíocht agus damhsa flamenco a tháinig sna deisceart na Spáinne. So tháinig sé ó deisceart na Spáinne. So cá bhfuil an Spáinn? Yeah. Ach tá sé creidtear a bhí a faoi thionchar ag cultúr domhanda go leor. So hang on now, tá tionchar ar an rince flamenco ó chultúr domhanda go léir. So world cultures have an effect on flamenco dancing. Raibh sé sin ar eolas agaibh? Did you know that? No. Yeah, cheap mise gur an Spáinn an t-aon rud a bhí an tionchar. I only thought it was Spain was the only thing that influenced it. Ok, so sin rud nua. Lean ar aghaidh. Is ó rince rince ard le haer rince Spáinnis. Is é an rince rince aonair arb iad is sainairíonna bualadh bos le lámha footwork greadadh lámha agus gluaiseachtaí. Gluaiseachtaí, so movements, yeah. Flamenco, flamenco technique. La flamenca is. Hang on now, hang on, hang on, bogfaimid thar n-ais now anois. We'll go back to the movements and the na rincí and the céimeanna, the typical steps in flamenco. Bhfuil siad ar eolas ag éinne? Does anybody have an idea of aon rud a dhéanann siad go rialta? Clicking the fingers, é sin? Cad? Cad is Feathers. Feathers? Do they have feathers? Cups. Níl fhios agam. Not cups. Cad a thugann siad ar iad san? Clappers. They are clappers, but cad é an focal Spáinnise dó siúd? What's the Spanish word there? Castanets, is it? Yeah. So bíonn siad sin acu, but mura bhfuil siad san acu, nach déanann siad mar aon, you know, nach déanann siad bualadh bos, don't they clap? Yeah. Yeah, agus fuair tusa é sin amach, you found that out as well? Yeah. Okay, come on. Lean ar aghaidh. La foirm a duch i India, Arabis, culture Spanish. Tá rince flamenco is eol dá chuid gluaiseachtaí lámh scuaba agus na cosa rhythmic stomping. Rinceoirí flamenco caitheamh go leor ama ag cleachtadh agus ar leis an rince. So bíonn bíonn orthu go leor ama a chaitheamh ag cleachtadh, so they have to spend a lot of time what? Practicing. Ar fuair sibh sé sin amach le aon rince eile? Did you find that in any other dance? Cad faoi ballet? An bhfuil orthu mórán cleachtaidh a dhéanamh? Tá. Cad faoi dhochail, Conor? Bhfuil mórán cleachtaidh ag teastáil? Is there a lot of practice needed? Tá. Tá. I just realised, Conor, you're not going to be seen. Beidh orthu bogadh isteach. That's okay. Hmm? Yeah, déanfaidh mé sin. That's the teacher. Aha? That's the teacher. No, níl an teacher an fhadhb, an fhadhb atá an laptop, níl siad istigh sa camera. Okay, anyway, right, lean ar aghaidh, so, right. Cé nach bhfuil i rince flamenco amháin, ní mór rinceoirí páirt de na pearsaí ritmeacha a mhúineadh. Is iad na céimeanna fadbhfuil rinceoir ag brath ar an traidisiún, an t-amhrán a sheinnt. B'fhéidir. Ok, so hang on, hang on. An rud a dúirt Neven ansan, braitheann na céimeanna a dhéanann an rinceoir flamenco, so the steps that the flamenco dancer uses, they depend on an ceol. Yeah, is féidir leat teacht isteach más mian leat. Um, díreach ár leas-phríomhoide ag bualadh isteach orainn ansan, just our vice principal calling in, just díreach chun, I suppose, súil a choimeád orainn, keep an eye on us, déanamh cinnte go bhfuilimid ag déanamh job maith. So, an rud a dúirt Neven ansan, braitheann na céimeanna ar an gceol. The steps depend on the music. Bhfuil sé sin in aon damhsa eile? Is that in any other dance? Cé a dhéanann rince sean-nós? Cé a dhéanann rince sean-nós? Sibhse? Yeah, tá sé sin díreach i bhur damhsa chomh maith. It's really important to rince sean-nós because tá a lán solúbthacht, there's a lot of flexibility in that with cén céimeanna a dhéanann tú. Okay, come on, hand right so lads. B'fhéidir go bhfuil an leigheas is mó do dhamhsa flamenco ar pearsanta agus mothúchán an rinceoirí orthu bheith úr le linn feidhmíochta aonair. So uaireanta bíonn siad in ann feidhmiú ar a aonar, yeah? Is it? So sometimes they dance on their own and other times they're in a group, yeah? Okay. Lads, buachaillí. An bhfaca, Ryan, an bhfaca tú riamh rince flamenco? Did you ever see flamenco dancing? Ní fhaca? An bhfaca éinne é? Did anybody ever see it? So, an bhfaca tú, chonaic or ní fhaca? Scooby-Doo? Chonaic, right, chonaic Conor rince flamenco ar Scooby-Doo, come on. Miss Carlos. Dhein Miss Carlos flamenco dancing. What? So, dhein múinteoir eile sa scoil seo roinnt flamenco dancing. Isteach ins an seomra seo, seomra 8. Ok, right, suimiúil, we have to get Miss Carlos isteach for a presentation on flamenco dancing lá éigin eile. Right, go maith. Well done. So, cad faoi anybody that went ar saoire sa Spáinn? Anybody that went on holidays to Spain? An bhfaca sibh flamenco dancing ansan? Ní fhaca? Níl? No? Éinne eile? Did anybody else see it? Yeah, David? You saw flamenco dancing when you were on holidays in Spain? Yeah? Agus cén áit? Like was it in a hotel, you know, an performance a raibh ann? Nó or was it something like, you know, you went out to a Spanish tapas bar and flamenco dancing? Hmm? Went out. So bhí rud éigin ar siúl nuair a chuaigh sibh amach. That's very good, yeah, great. So you really saw it in its proper setting in Spain. Right, go maith. So lads, tá mé chun leanúint ar aghaidh anois and cén grúpa a dhein le díobh anseo? Cén grúpa a dhein Actually, Ryan, cad a dhein do ghrúpa? Sorry? Cad a dhein do ghrúpa? What dance did you do? Rince ballroom. Rince ballroom. Ok, lads, give us a go, David. Dúnas. Right, táimid ag éisteacht so le Ryan agus a ghrúpa anois anseo. Rince ballroom. San áireamh tá tango, mambo, lindy hop, swing boogie agus disco fox mar chuid de na Latin swing dances. Hold on now. Tango, mambo, something foxy something? Disco fox agus. Disco fox agus what else? Swing boogie. Swing boogie. Okay, Ryan, you want to chun, are you going to give us any examples of those, Ryan? Níl? Níl, right, okay. Right, lean ar aghaidh, so, keep going so. Sampla seo ná an Cajun dances, bhunaigh an cine daonna na rascanna leis na Stáit Aontaithe. Tá na rincí min déanta le ceol an Iarthair aon 20ú aois. Bíonn na beirteanna ag damhsa i gcoinne an chlog. I gcoinne an chlog, is it? So you're dancing against the clock? Yeah. Cén rince sin, what dance is that? Is that a specific? Rince ballroom just. Just general ballroom. Ballroom ginearálta. Okay, go maith. Le haghaidh comórtas tá an bhearna gleaiste in éadaí galánta, i gúnaí mór a aois na mná carbhat nó bain taghd as hataí nó fir. So, bíonn éadaí galánta orthu. Éadaí galánta. What does éadaí galánta mean, lads? Éadaí are what? Clothes. Clothes. And galánta. Think about modern dancing anois. Cuimhnigh, hmm? No, galánta, so like really, really fancy clothes. Éadaí galánta. Tá siad fíorghalánta. Really fancy clothes. Did you say gúnaí fada? Did you say long dresses? Yeah. And did you say go mbíonn carbhat ar na fir? Did the men wear carbhat? Mr Kelly always has a carbhat? Ties. Yeah, go maith. So they're dressed up, okay? Táid gléasta suas go han-mhaith. Wave, blue, flag, never go. Okay, right, is that right? Tá an damhsa Latin déanta de cheol Latin-Meiriceánach, le roinnt uiscí le dainascú aeracha. I samba agus paso doble ní labhrann na rinceoirí an líne damhsa. Déanann siad an damhsa ar an spota lena n-aghaidh. Na comórtaisí bíonn sciortaí gearra ar mná agus breiséadaí ar an fir. An aidhm le seo na chun a béim a chur ar na taobhanna lena gcuid coirp. So hang on now, cén, what sort of dance is that? Cén saghas damhsa é sin? Damhsa Latin. Damhsa Latin. So, bhfuil aithne ag éinne ar ar Does anybody know anything about rince Latin? Oh, right, okay. Alright, lads, fóg bog é, fóg bog é. So níl le Gabh leithscéal agus Carlos. Um, okay, so le éist arís. Le rince Latin so. Tá na éadaí difriúil, the clothes are different. Um, Conor O'Callaghan use Latin so and so and Yeah, sorry, fáilte isteach. Right, tá múinteoir eile tar éis teacht go dtí an comhrá anois agus Mrs Delaney atá againn anseo. Actually, I think move arís sin, turn off again, Conor. Agus táimid díreach tar éis fáil amach ó Mrs Delaney go bhfuil delay ar an camera. Delay 35 soicind, so chíonn tú nach bhfuil póstaer suas ar an bhalla ansan ach tá ar an camera. Right, so anyway, bhí an grúpa seo díreach ag labhairt ar Alright, bhí an grúpa seo díreach ag labhairt ar rince Latin. So, bhí tú ag insint dúinn faoi na héadaí, about the clothes that they wear. And tá difriúil ó ghnáth-rince ballroom and are different to normal ballroom clothes. Why? Cén fáth? That's a different kind of dance, go maith. Yeah. Fágfaidh mé é. And cén fáth? Why though? Why are they tighter clothes? What does it say? It says an aidhm atá leis seo ná the aim is this so that go gcífidh tú na céimeanna níos fearr you see the steps better. So tuigeann sibh an difríocht ansan, do you get the difference there? So agus sé sin um, ag aon damhsa eile, is that in any other dance, in ballet nó cén ceann a dhéanann sibhse rince sean-nós? No? Níl aon, níor tháinig aon rud mar sin suas, something like that came up? No? Okay, lean ar aghaidh so. Ar aghaidh so. Is rince bálseomra an t-ainm do roinnt damhsaí ar na ballrooms. Is é an difríocht Amach os ard so. is tábhachtaí is stíl idir na damhsaí nua-aimseartha nó So the most important one is which? The most important. An ceann is tábhachtaí, is it? Most important difference. Oh, the most important difference. That's an difríocht is tábhachtaí. So the most important difference. So, go on, lean ar aghaidh. nó caighdeánach agus na rince Latin. Is iad damhsaí nua-aimseartha an salsa, quickstep, foxtrot, tango agus salsa. Cad is brí le damhsa nua-aimseartha? What does that mean, lads? Nua-aimseartha? Conor O'Callaghan in aice an dorais. Damhsa nua-aimseartha? Níl a fhios agat? Niamh? So a modern sort of dance. Damhsa nua-aimseartha. Tá siad, an bhfuil siad, tá siad ag obair go Tá siad live ar an camera anois, mo sceaitse. Fiú as seo go in tá fáilte romhat. Her hair is done so níl sí chun teacht isteach anois. Right, so nua-aimseartha lads. And Lydia? Modern, yeah. Modern types of dance for ballroom dancing are what again, Ryan? Waltz, the quickstep, foxtrot, tango and Viennese waltz. Okay, maith, right, lean ar aghaidh. Is iad damhsaí Latin an the cha cha cha, samba, rumba, paso doble and jive. Tá damhsaí ard i gcás inar bogadh rinceoirí le chéile i bpatrún réidh le an freisin. Ba iad na dís is cáiliúla Meiriceánach rinceoirí bálseomra Vernon agus Caisléan Irene, slabhra Arthur Murray, The what is cáiliúla? What, what's most popular? The most famous American pair of ballroom dancing. The most famous American type of ballroom dancing is what? Cén ceann? The most famous American pair of ballroom dancers. Oh, the most famous dancers, okay. Cén hiad, who are they? Vernon agus Irene Castle. Okay, right, go maith. An raibh aithne ag éinne ar orthu siúd? Does anybody know them? No? Ní raibh aithne agam ar na ar Okay. Lean ar aghaidh. Slabhra Arthur Murray, scoileanna damhsa a mhúineann go leor Meiriceánach chun rince an ceann is cáiliúla rinceoir bálseomra Béarla rugadh go raibh Victor Silvester bhí ina rinceoir gairmiúil. Ok, go maith. Agus ag cuimhneamh anois lads ar rince ballroom, an bhfuil sí le feiscint in aon áit? Do we see it anywhere? Ar an teilifís? Cén áit? What is it, Conor? Strictly Come Dancing. Strictly Come Dancing. Agus an mbíonn sibhse ag faire ar Strictly Come Dancing? Do you watch Strictly Come Dancing? Going? No? Ní bhíonn tú ag faire air? Okay, right, lean ar aghaidh so lads. Críochnaithe agaibh or? Ar ar BBC. Is ag an Túr na Lindop tógann sé thar siúl i bPáras. So, ar an bbc is it? It's on BBC, is it? Yeah. Go maith. So, agus bíonn, so we see, so Strictly, an bhfuil sé sin ar bbc? Not that we're promoting the bbc now or aon rud anois agus táimid go léir ag, bímid go léir ag faire ar TG4 an t-am ar fad, aren't we? Yeah, bíonn. Okay. Right, yeah, right, so anything else? Is ag an Túr na Lindop It's in Blackpool Tower. It's set in, so tá sé lonnaithe i Blackpool Tower, an ea? It's set in Blackpool. Okay, go maith. So, an raibh sé sin ar eolas agaibh? Do we know where Strictly was set? Oh, bhí sé ar eolas agat, Conor. So, is tusa, I suppose, fan mór den Strictly, so, is it? Tá fan mór ann, tá tá mé fan. Okay, so, uh, an mbíonn tú ag faire air? Do you watch it? Yeah, tá, bíonn, um, bíonn, I suppose, guests maith air, bíonn. Sometimes there's daoine cáiliúla, you know, bíonn, you know, daoine ó, you know, na sobalchláracha, daoine ó Fair City agus mar sin. An mbíonn? Is there people from, well, not Fair City, ach na cinn, cinn Bhéarla, EastEnders agus mar sin. An mbíonn? Bíonn. Okay, go maith. Right, so, um, cén grúpa atá fágtha? Right, Cillian. Cad é ainm bhur ngrúpa? Damhsa Gaelach. Damhsa what? Gaelach. Come on, amach os ard. Gaelach. Damhsa Gaelach. Come on, amach os ard. Damhsa Gaelach. Okay, out loud. Pass me an camera ansan. Na rinceoirí ag canadh Ról Crua Cosúil leis na Cinn Mhara. Tá traidisiún na hÉireann dlús is deoch go dlúth leis an gceol traidisiúnta na hÉireann. Okay, fós tá an ceamara delayed ach right, lean ar aghaidh. Tá rince Gaelach cáiliúil ar fud na tíre. So, tá sé cáiliúil ar fud na tíre. An bhfuil na fírinne á rá ansan? Are they telling the truth there? Is Irish dancing popular ar fud na tíre? An bhfuil? Yeah? An bhfuil sé feicthe ag gach éinne? Has everybody seen Rince Gaelach? Tá, yeah. So, an bhfuil éinne in ann Rince Gaelach a dhéanamh? Can anybody do Irish dancing? Yeah? Is féidir leatsa? No, I'm not expecting performance or anything. Oh, So, tá tú ag déanamh or bhí tú ag déanamh Rince Gaelach Okay, so um, Gaelscoil ina? Go maith, agus an raibh mórán i gceist, was there much in it? Do you have a lán cleachtadh? So, bhfuil sé sin comónta na cinn eile? Is that common with the other dances? A lot of practice? Yeah. Yeah. So, le ballet, bhí an-chuid cleachtaidh ag teastáil. Le rince hip hop, bhí a lán cleachtaidh ag teastáil. An raibh? Bhí. Okay, go maith. Right, lean ar aghaidh, so Cillian. Tá an damhsa Gaelach an domhan an-so-aitheanta. So, tá sé aitheanta ar fud an domhain, is it? It's recognised all around the world. Yeah, so, you know, go háirithe, especially thinking about na Meiriceánaigh agus iad ag teacht go hÉirinn, especially thinking about Americans coming to Ireland. They just go mad for an Gaelach. Nach shin? Yeah, it's even going, right? Okay, can I so? Éilíonn rince Gaelach cothromaíocht mhaith agus aclaíocht. So, éilíonn sé cothromaíocht mhaith agus aclaíocht. Cothromaíocht, what's that again lads? Bhí sé sin agaibhse, Christy, that. Cothromaíocht mhaith. Cothromaíocht, what did we have already? You know, bíonn tú cothrom ag seasamh ar? Balance. Yeah, go maith. Agus aclaíocht, bhí sé sin againn. Dúirt duine éigin é? James? Yeah, fitness, yeah. So, cabhraíonn sé le do aclaíocht agus le do chothromaíocht. It helps with your balance and your fitness. Okay, right, all right. Ní mór duit a bheith tiomanta go fógraíonn rince na hÉireann i gceart. So you have to be driven, is it? Caithfidh tú a bheith tiomanta, you have to be driven to, caithfidh tú brú a chur ort féin, to put yourself under pressure to keep going go dtí na traenáil. Rince Gaelach nó traenáil ballet or cleachtadh ballet, whatever it is, caithfidh tú iarracht a dhéanamh, you have to be driven and caithfidh tú bheith, you know, i do léitheoir maith chun é a dhéanamh go maith. Nach gcaitheann? Don't you have to be a good worker to do all these things? Yeah. Yeah, right. Is that right, William? Caitheann sí wigs cathach agus go leor de make-up. Wigs cathach. So wigs cathach, that's me cathach. No. Curly wigs. Big heads of curly hair, haven't they? Wigs atá ann, that's not their real hair. Bíonn orthu é sin a chaitheamh, I don't know, cén fáth Mr. Green, cé bhíonn, cén fáth go mbíonn na wigs orthu? Is sort of stíl seanfhaiseanta mar agus b'fhéidir nuair a bhí siad ag tógáil beartanna Na feiseanna agus mar Sea, agus sin é díreach é, sort of i gcomórtas sna comórtais eile ar fud an domhain agus mar sin, dar ndóigh nuair a bhí siad ag damhsa os comhair grúpa mór nó mar sin. Yeah, agus cuimhnigh chomh maith, think as well, oh yeah, tá sé an-dorcha, yeah, um, fan an solas arís so, le do So yeah, cuimhnigh chomh maith, think again, tá na wigs seo orthu agus a lán make-up, a lán um, make-up orthu ar na aghaidh. You know nuair atá siad ag léimt, when they're dancing up high, now I'm not going to attempt it, but you know, bíonn an gruaig ag léimt, the hair jumping up and down, so tá sé sin le haghaidh effect chomh maith, nach bhfuil? Not for the effect of it to show cé chomh hard is a bhfuil siad ag ag léimt, to show just how high they are dancing. So déanann sé ciall, it does make a bit of sense, doesn't it? Sea, that, that's your favourite word anyway. Leanfaimid ar aghaidh, so go on Cillian. Costume caite idir mná dath, geal agus lámh-déanta. So na costumes, so they're daite go geal, so they're what? What cén saghas dathanna? Are they dorcha is what? Dearg. So táid geal, they're bright, they're brightly coloured. And lámh-déanta, something's lámh-déanta, what is it? Lámh déanta, hand handmade, yeah, tá lámh-déanta. So if something's handmade, it's generally going to be costasach, so it's going to be what? Expensive. Yeah, so tá na héadaí seo expensive. N'fheadar, um, did you have any of these gúnaí, did you have to wear any of these dresses and the wigs? No. So tá éadaí difriúil ag na buachaillí. An raibh siad ort a Chloe? Ní raibh? Okay, right, lean ar aghaidh Cillian, aon rud eile? Níl, sin é. Happy enough to pass up the mic? Right, come on. Yeah, sorry. You just put, and you're just going to show me if something. That's all you had. Come on, déan iarracht, make an effort like everybody else. So, an ndéanann tú rince Gaelach? You do Irish dancing? Ní dhéanann. So cad tá scríte agat ansan? Scribbles, an ea? That's just scribbles. Cad tá, what is it? Our topic is rince Gaelach. So that was, you were going to introduce your grúpa. Bhí tusa chun do ghrúpa a chur in iúl. Sea. So, cad a raibh Cillian ag labhairt air? What was Cillian talking about? Rince Gaelach. Rince Gaelach. But what about cad faoi na clothes, the éadaí? He was talking about the clothes, wasn't he? Sea. And how they were lámh-déanta handmade, go maith. And they were costasach, expensive. And what about the wigs? Fashion. Ah? Fashion. Faiseanta? Yeah. Fashion wigs. Yeah. Really, Gavin? Alright, Kevin lean ar aghaidh, go. Inis dúinn. Na saghsanna rince, an ea? Yeah. Okay, right. Rince céilí, ceol beag, beag le beirt daoine nó ar a mhéad seisear daoine déag. Tá sé rince i línte i gciorclaí le gan críoch tine. So, so tá an-chuid saghsanna rince Gaelach, so there's lots of different types. So is féidir leat é a dhéanamh i d'aonar, on your own, nó i céilí. So céilí is type of rince Gaelach, raibh sé sin ar eolas agat? Bhí? Tá, bhí, an raibh, bhí, go maith, right, aon rud eile? Agus did you say as well, is féidir leat é a dhéanamh i mbeirteanna, you can do it in twos? Sea. Okay, go maith, lean ar aghaidh. I rince seit, is rince cearnóg í le ochtar daoine. Okay, go maith. Rince sean-nós, is é is brí le sean-nós ná old style. Tá sean-nós níos saoire ná rince Gaelach. Ní bhíonn na lámha ag an taobh anseo. Ok, so nílimid chun rá an lá mar gheall ar rince sean-nós because tá grúpa éigin eile ag sean-nós. Conor O'Hanlon, dhéan sibhse sean-nós, an dhein? Dhein? So tá sibhse chun labhairt ar sean-nós i gceann soicind, so Kevin's not going to say too much and spoil all your preparation. Right, lean ar aghaidh Kevin. Tá jigger reels leis ann 3 bhuillí agus reels le ann 4 bhuillí. Cad is brí leis sin? What does that mean? Tá an timing. An, yeah, the timing. Ach nach fear, nach ceoltóir tusa, aren't you a musician? Yeah, so cad tá i gceist ansin? What do they, what do they mean by 3 beats and 4 beats? Speed of dancing. Yeah, an luas a bhfuil siad ag damhsa. So the speed you're dancing depends on the beats of the music. So like 3 beats or 4 beats. Now, ní mise an ceoltóir, Kevin is ea an ceoltóir, so Kevin will probably tell us if I'm wrong. Bhfuil? Níl? Right. Safe, safe answer. Lean ar aghaidh. Is rince suas síos é an hornpipe, is lilting leis an timing. Ok, go maith. Sin é. Ní rud le cur isteach do you have anything to add to the group? Níl mórán eolas agat mar gheall ar Rince Gaelach. Do you know anything about Rince Gaelach? Níl mórán eolas agat? No? Ar ar chonaic tú Rince Gaelach riamh? Did you ever see it? Chonaic mo chara Rince Gaelach. Chonaic do chara é, an ea? Cén áit? Ar scoil or? Um, no, pastime. Pastime. Cad cad é fhocal ar pastime? Right? Caitheamh aimsire. Yeah, come on, yeah. So sin an pastime, sin an caitheamh aimsire atá ag do chara. That's her pastime. So is dócha go bhfuil um, na héadaí, na costumes galánta aici, she probably has the fancy dresses agus na wigs caite acu, curly wigs agus gach rud. Okay. Go maith, lads. Well done, fair play daoibh. Right. Leanaigí ar aghaidh so oh caithfidh an camera a bhogaint ní oh yeah Mr Delaney ag an camera An current so ar na beirt Conor O'Callaghan yeah go maith. Inis dúinn so inis dúinn faoin rince a dhéanann sibhse. Tell us about um, the dance that you looked up. Is é seo an fhoirm is dílse traidisiúnta rince a tháinig sa réigiún Conamara a bhfuil an casta ar na hÉireann. An fhiseal chun an talamh stepping amach le ceol an rudais. So bualadh an talamh, is that hitting the ground, is it? Tá. Sea, okay. Agus Cén áit ar bhunaigh an rince seo? Where did this dance come from? Conamara. Conamara. Cá bhfuil Conamara? Go tá sé an Cá bhfuil Conamara? Where is it? I'm glad. Yeah, come on. Okay, that's right, so. Tá rince ar an sean. Jordan, you're very hidden there. B'fhéidir go teacht amach. Stand up. Okay, go on, lean ar aghaidh. Tá rince ar an sean-nós cosúil le rince beirte. Ní hé seo an imeacht céanna cosúil leis an rince céanna a fheiceann tú i leithéid de Riverdance. So it's not the same as Riverdance? No, okay, cén fáth? Kevin Mhaidhc, cén fáth a dúirt tusa, cad é an difríocht, what's the difference, you said there's a difference. Bhí an sean-nós níos saor. Níos saor, it's more what, more, more free. So, cad é an difríocht ansan, Conor, what's the difference so? Na lámha, cad é an difríocht na lámha? Yeah, bhí, leis an rince Gaelach bhí na lámha in aice do thaobh, your hands beside your sides. Aren't they? Are they? Tá. Tá, yeah. So tá sé níos saor so ag an rince sean-nós, right? Leonard? Right, well, tá tú ag cur na mic ar aghaidh, right Jordan? Thuig mé suas na gortuithe agus na rince sean-nós rince. Okay. Emma is is as Conamara. Is as Conamara í Emma. Emma who? Emma Higgins. Emma O'Sullivan, an ea? Emma something. Emma O'Sullivan atá sé ag caint mar gheall air ansan. Alright, go on, inis dúinn faoi Emma. Tell us about Emma. Emma is as Conamara, Contae na Gaillimhe in Natur na hÉireann sa bhliain 2009. 2009? 2000 sa? Come on, tá sé sin agat. Ag aois 24, bhuaigh sí an teideal Rince na hÉireann sean-nós ag Oireachtas Oireachtas, is it? Oireachtas Na Samhna, na? Samhna Yeah. Leitir Leitir Ceanainn? Ceanainn. Go maith. MS fear an ar an athair ar éirigh léi ar an seó tallann Uladh in Éirinn ar rinne sí ainm di in Éirinn agus thar lear. Ainm tí, so she made a house name for herself. What show was that? Cén seó? Talent show. Cén seó talent? Cad é an teideal air? What's the title of it? What's it called? Seó talent Uladh Éireann. So it was an all, oh, the All Ireland talent show, an ea? Sin. All right, tuigim, go maith, okay. Muna tréan choreography go bhfuil go léir thuigid leis ag ceann imearthaigh is féidir le brú go hiosaigh ar na gcuid. So, bhí tú ag caint ansan ar an choreography, an ea? Raibh? Did you mention choreography? No? Yeah? So, leis an flamenco dancing itself, cén flamenco dancing? Nach dúirt sibhse go mbraitheann sé ar an gceol, that it depends on the music. So, tá tá cosúlachtaí ansan, there's similarities there, is there? So, rince sean-nós, déanann siad é ar an spota. They do it on the spot. So, déanann siad é ar an spota. Sometimes nowadays, they do it on the spot. And they kind of make information up as they go. Go maith. Cad tá eile? Anything else to add for us? D'fhéach mé suas an stair sean-nós rince. Yeah, maith. Agus sean-nós a tháinig as Conamara ach tá a thuas i dtrí chontaetha eile. Tá sé le feiscint i dtrí chontae eile, is it? It's seen in three other counties. Yeah. Tá difríocht sean-nós rince idir na dúin éagsúla ar ann. Go maith, yeah. Is minic go bhfuil sé tugtha don réigiún Conamara mar gheall ar a mhéid seo a leanas tarla anseo ach sula So most of the time, you know, ceapaimid gur thagann an Tagann an rince seo ó Chonamara. Most of the time we associate sean-nós le rince Chonamara, don't we? But tá sé le feiscint in áiteanna eile. It is seen other places. Go on, ar aghaidh. An tsúil ársa nua-aimseartha a bhí ar gach réigiún a stíl féin a bhí tionchar ach Ar aon anois. tá We went in over, but tá mé ar an camera anois. Tá le amach. Is féidir na himeachtaí suntasacha i stair na hÉireann a bheith le feiceáil tríd an rince. Ok, go maith. Fágfaidh mé ansan é, because I know there's two more groups and they're only dying to get their scope in, so táimid anois chun teacht go dtí grúpa PJ. D'imir an tango tá Lisa don labhairt an scileanna tá scileanna tá James don labhairt an spórt. Ok, go on. Lean ar aghaidh so, Lisa and James. Beidh scileanna ar phaistí le solúbthacht agus is gá iad a bheith tapa. Leis an tango is féidir leat roinnt pas éagsúla a fháil, ar nós a bheith i scannán agus ar an teilifís go bhfuil scannán damhsa tango mar fhoghlaimeoir is mó tango leis an So you can be a tango teacher. Okay, right? An tango agus Nuair a tháinig an tango go dtí an Eoraip bhí sé i líonta ar Londain i bhfear ar agus foireann bhanchóireachta eile. Ina aice leis aimsir na 1930 bhí sé ar lionsa Nua Eabhrac. Bhuail sí na Stáit Aontaithe agus Maith, right, quickly we're going to And here, one, James. Rinneamar staidéar ar Rince Briste. Rince Briste, right, go on. Inis dúinn. Tá súil againn thar an chéad cúpla nóiméad an grúpa agus beidh mé in ann insint duit gach rud go bhfuil So you're going to tell them that you're going to have Rince Briste. Okay, go on. Tá súil againn a insint duit de na cineálacha stair scannán breakdance a raibh tionchar mór ag break Ok, just fast forward ansan go dtí na scannáin a raibh tionchar ag an breakdance air. So the important films for breakdance. Fast forward ansan. Footloose agus Step Up. Footloose agus Step Up, an ea? An bhfaca sibh iad? Have you seen them? Yeah. Yeah? Bhfuil siad go maith? Right, go maith. Right, okay. Pointe amháin eile, just one more point from your group. Tharla rince briste fós tógadh duine arís in 1970. 1970, 1970. Maith. Is rince briste stíl rince is tipiciúil go bhfuil cuid mhór de chultúr hip-hop. Rince briste forbairt. Sa dán jazz Okay lads, slán, tá mé slán! Go raibh míle maith agaibh. Sin deireadh chualann ár gcomhrá, go raibh míle maith agat, slán. Okay lads, and Conor, Conor, Yeah, I'm gonna do that. Yeah, okay, can you give it a go? No, not at all. No, I can see you and the part. No. I'm gonna see that. I forgot about street too. Well, iPhone, okay, to Amazon iPhone and everything. But does anyone have a, an iPhone? Because you, you can set up your hand and not have Yeah, it's when you back Okay, yeah. Bhfuil siad chun triail a bhaint as an aige? An bhfuil siad Mar an iPhone b'fhéidir gur féidir an iPhone or an fuaimrian leis an iPhone an fís Yeah, Rudaí thar a bheith teicniúil anseo na laethanta. Níos mó daoine thar lear Bhí sé deacair an tríocha bliain ar leith a lean. Ní an Astráileach ag caint Hi, David. It is, yeah. No. But, yeah, oh, I'm going to, yeah, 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 yeah. Kelly is ainm di, Kelly Ní Chonaill. Yeah. Agus an uimhir 0 8 6 0 8 6 0 7 6 8. So, yeah, and then 0 8 6 arís. And yeah. No, 7 6 yeah. Nílim cinnte no tá brón orm. Oh yeah. Anois go bhfuil sé ag obair. What's your email address and I'll send you the So N N I yeah U R R A Y Yeah, I'll send you the link and then I'll have, I'll have a look at it if you can find it. Okay? Yeah, yeah. So, do you want us to get a speech phone? Or, yeah. Yeah, it, they, they give it list of everything now, so you see everything that's everything. Yeah, and that's it. Please. Yeah, yes, especially at weekends, if there's enough food there, and stuff. And so, like, I mean, it can be even, like, you're going to, and you know, we'll finish it and all at the same time, just and we'll get you know, I suppose the listing that it is and on yeah, yeah, yeah. So kind of yeah. So in America, for example, in the States, you know, this is taken care of kind of I suppose that the Irish department, the Celtic department in university. So you know, learners in the University of Montana, for example, and in Notre Dame as well. And then there's just a group of Irish speakers in LA that took part. So it's just a kind of a group of just, I suppose, just Irish people who have Irish and kind of we meet up regularly and you know, have conversations like that anyway, but we just took part in this thing as kind of an extra thing. The ones in no, the ones in the university would be kind of more the Manchester Irish heritage, but they'd be I suppose American born and bred, but would be just it's in the language. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, but there's some stuff exactly, yeah. So some of those speakers they took part this time around and yeah. So that's a good yeah, that's yeah, yeah, that's a good question actually, and I couldn't give you a number at the minute, but I'll definitely I'll send that to you, because it'll be easy enough for us to figure it out. Yeah. We like Nancy and I, we have school actually in Belgium and in Dublin and in Clare, and it's European schools, so yeah, yeah, but they do teach Irish schools, so I suppose you know, you know, Irish people who work in the EU. Yeah, yeah, yeah. It's name's Irene, Irene Irene Higgins. Yeah. I feel like you remember. Yeah, yeah. 0 0 2 2 4 7 0 4 9 8 0 6 1. They're scheduled to come in at midday, the midday incident. Yeah. Yeah, it's just usually it's usually just in the handover that there will be a bit of interaction, but you know, it kind of depends on the group. Yeah, yeah. Yeah. That's it, yeah. Well, yeah, we can have had it at the ECU today, but we don't have to talk about it, but it's something help you to, I suppose, exactly, yeah. But today, there was a lot of interest, or it was an event team, but we did actually discussing, they were kind of speaking about the guys and I think, Yeah, in Riverton, yeah. So so it's just we can get them into the but again, so we can talk about anything. Yeah, well, the that means that last year we did this as well last year for the first time. So we have it set up. Last year we got 268, so we did almost the same amount. So sorry, it worked 168 hours last year. Yeah, yeah, yeah. So we have to get to the 169 this year to break it. Yeah. Yeah. Yeah, I'd say so, yeah, because I said we're hoping to make it to 9 million. And then just to come back here, I think like 60. Yeah, so you have more groups this year all over the so which is great. Yeah. Yeah. That's it, yeah, like just be there a few minutes, and the conversations are just two people, and then everyone, you know, like you said, the classes, like the, you know, the the. Not really, I mean, Suas Agus is féidir le duine éigin eile teacht isteach, b'fhéidir? Agus tá sé réitithe agam agus beidh muid ag ó tá muid ar ar aer Do bhí sibh. Agus nuair a thosnaíonn tú tá tú like nuair a théann tú isteach an tslí a chomh mór le Songar Crann an Dearg an tú siúl ar ar bhóthar clocha No, ní dóigh, bhuel, ní dóigh liom go bhfuil, ní cuimhin liom i gceart anois aon áit a bheith, ní tá sé tamall ó Agus deir sí go bhfuil Ó ba cheart, yeah, yeah, agus nuair a tháinig muid anuas ó bharr ó bharr Chrann Tuathail bhí ceo agus báisteach agus gaoth ann agus tá cloch tá carnacha clocha an tslí ar fad suas ón Devil's Ladder suas go dtí barr Chrann Tuathail agus tá siad gach gach trí nó ceithre slat like tá agus tá siad mór agus chuamar amú dhá uair sa bháisteach bhí orainn stopadh agus tá Bhí compás agus bhí an léarscáil agam agus nuair a bhaineamar barra Devil's Ladder amach, bhí sé go breá, bhí sé glan agus ansan suas thairis, you know, suas thairis saghas ard beag agus ar chéad deich bhí an ghaoth ag an bháisteach. So cad a dhein sibh? Leathmad ar aghaidh, ní raibh aon radharc ag an aon rud. Fucking Tá barr Chrann Tuathail So caithfidh tú binoculars a bheith agat agus beidh féachaint ar an bpáiste le bríste. Bhfuil na fós ar an aer? Nó an bhfág nó nóiméad amháin eile? Bhuel, is dócha go bhfuil buíochas ag gabháil le do gach duine as teacht inniu, as na daoine ar fad atá ag déanamh an Dioplóma le Comhairle Contae Chiarraí, an triúr déag san, agus buíochas ag gabháil le John agus le Pádraig a tháinig i gcabhair as Drón Éireann ansan agus go n-éirí agus Keith Julian ansan. Conas tánn tú, Julian? Tá sibh. Very good, Julian. It's sibh a chloisteáil. Agus bhuel, sure, just raghaimid ar ais ag an ceiliúradh leis an Sam agus an cad é an cupa eile? An Markham agus Tom Markham agus cupán Uí Ógáin, nach ea? An trí chupa. Fuair gach rud a bhíonn seo sa Níl teastáil ach an corn don iománaíocht anois. So, bualadh bos mór daoibh féin agus go raibh maith agat. Agus tá muid ag dul ar aghaidh go dtí an Bheilg anois mar eolas, go dtí an Scoil Eorpach, so beidh muid ag labhairt libh arís go luath. Go raibh maith agaibh! Go raibh maith agat, slán anois agus ar aghaidh go dtí an Bheilg libh. Okay, go raibh maith agat. Ard ar Phádraig. Sin go breá. Bhí mé ag éirí róshásta ansan. Cé b'fhéidir go ndéanfaidh mé iarracht click ar arís. Ok, an so tú ar fón agus tá tú 16 Yeah. Ó, agus tá agus an Yeah. le go mbeidh ag fáil na léi aon ar ar an Tháinig curious ach ní cuimhin liom again. Laptop. Agus ar birthday deireann sé you know go kind of like go go an bhfuil sé sin le feiceáil? Deireann sé Yeah. Oh, go raibh an fón an Nothing better. Yeah. Yeah. Uh-huh. Ar bhealach go bhfuil an daoine eile Aileen, Aileen, ná bí sa Aileen seo, ná bí buartha. An rud a dhéanfaimid ná tá muid chun an craoladh a thosú arís agus ba chóir go nglanfaidh sé sin gach rud a bhí déanta níos luaithe ar maidin amach as an gcóras. So más féidir glaoch ar an comhrá 4 1 1 ag gmail.com. Más féidir logáil amach agus logáil isteach arís i gceann 2 nóiméad agus ansin labhróimid ansin. Níl fhios againn but seo an rud is mó gur féidir linn déanamh chun fáil amach an bhfuil sé you know seo an rud is mó gur féidir linn chun é a ghlanadh. Sé ar nós you know nuair a bhíonn fadhb ar an ríomhaire agus is tosaíonn tú an ríomhaire arís. Sin atá ar siúl againn. Ok, so bainfimid triail as sin. So cuir glaoch i gceann 2 nóiméad ar an comhrá 1 1 gmail.com. Ok, maith agat. Slán. Eolas do gach duine atá ag féachaint, táimid ag dul amach as an craoladh seo agus beimid ag teacht isteach arís, so téigh ar ais go dtí snag.ie le teacht isteach sa chomhrá. Táimid ar ais i gceann nóiméad.